anu nganga nai on le taiao Abe ole la ua punitia po I poao E sau malu e wha asusu I lawa la au Sa sala le punga la au matala uao E tio fo I Samoa whai o na taiao E amatanga ole a sofa a popo ole o langa E tae au nai matani ufea ngai maleata E tala le lei ua so ai nei Samoana Se ti tau whao le sua malie o le vine ula Pau whaunga o le lupe lunga o le moso oi pula Le manga ali ua pua ina mai lona manongi E asofo ua foa ina I le Samoa moni E tio fo I Samoa whai o na taiao Le amatanga o le asofa a popo o le olanga Le taiao nai matani ufea ngai maleata Le tala le lei ua soko ai nei Samoana Awa mo malie I maunga E asofo na valo ia I mapaupauna E inga ua whaako ia tuile matai Tangata soifua ua oli oli ma Faafetai Leitio o I Samoa whai o na taiao Le amatanga o le asofa a popo o le olanga Le taiao nai matani ufea ngai maleata Tala le lei o aso o ai nei Samoana Leitio fo I Samoa whai o na taiao Le amatanga o le asofa a popo o le olanga Le taiao nai matani ufea ngai maleata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana Talofalava io o te tue fatalofatu Samoa I lau whaafonga fo I o nei aso lua tolu matasi o le toe aso nei mo whiangai ma nei masina lona lima o le lau tatu o le o ngā tonu ngale mu o le nei tausanga tausanga tau te o lo ngā tonu tatu whaifo I lalo tatu whaifo I o tatu a ngai lalo au vai maunga o lona winga ua ngata tatu folaunga nga ilunga ua whaifo tatu folaunga mo le nei lava tausanga e fatalo fatore tautua lau si fonga o tai a fou I lau whaafonga anga sa mo o fia lava o le kelope ma le lololangi nei I o lo mawhai o e langona mai ai le tautua a lau si fonga a le tai a fou ia ilana polkala Masani e Fasa le Vale ia ai le taimi e sao ai
Soafa man malo ke riso lo tatou mataisili ia o te whaia ia o masui o le tautua ma le auaunaga ia man au whaingaluenga le si ufonga le tai afou. E matou te whaatalo fatuai ia te oe Samoa i so se tafa o le nei la lolangi. O lea ua ngai I fo le la, ma o lea ua soriata le la, I le nei vaenga, ua ngai matou I na o mai au o le pōngisa, ia sa fia ngai to tele o nisi, anga I atu I maota malawa fo I atu I fe au mga luenga na usu le tai au, ia o le vaitau fo le nei o le vaitau o le fia ngai o le whanau a onga, ma me nei o whaunga, ia so tele ala o ainga, o fai malanga solo I o le vao stete anga ia tuilea stete malea stete ia ona o whaunga o pelenga o mene o whanau le lau tatou au lia mai le nei aso o le aso taurusu matasi aso mua I nisi vaenga o le lalolangi au lea o te talanoa atu ia pi o le mauti ai iuli atu lava ia mātou te soli muri vai atu I nisi vaenga o le lalolangi o lo whapea o na au mau ma tala whauto iai le mamalu o le tatou atunu I so se tangata I so o fea lava le mea o lo whapea o na taa se ai le se unga le tangata lava ia o na o sa ili ngā manuia. O a o onga, o ngā luenga, ia po le halava le mea ua tu ua ile atunu ua whai maranga ese atu ma le tatou atunu. Ia pi whape na winga o le nea so mātou te whatalo whatu ia te. O whau auru tatou whatalo. Ia pe a maea ia o na tatou wafe I le atua. Mana tua fo I tātou te mua ia te ia fesili ai ia o le asa na whaasino manga mo oe maa umai tātou uma I le nei aso melea tātou wanga I tātou matai ia tātou pese o se pese lotu ia ma se tatalo o te tapenaina ia e o te taita iai le tātou o nanga ma le mafutanga ia e mai se fo I o le tautua a o lau whaafonga anga fo I whaafonga mai I so se vaenga o le nei lalulangi Fatalo fatu I sofa man malo Isu Kiriso no tatu ni me faulo. Usi me lo fafon. O Samoa e pele o ile anga e titi o ma faatauva ai mamalu o le atua lava Samoa mai mai e fai le Faafetai ile atua le tuku o le atunu Samoa mai e fai le Faafetai ia pulepea e whaava no ulu e o Samoa o Yesu o ia o lo Le tua no mātou tama whaafetai tele. Whaafetai I lo au taitai, lo alo whawhasoa. I lo mātou wola. Mātou lia manuia le nei tuaso. O
o le toe aso o le nei masina o me fiagai ma le lalolangi. A o le aso muamua i totonu o lo matou atunuu uma o le lalolagi o loo faapea ona iai taape iai tamafanau o lo matou atunuu. A o le aso foʻi o le uluai aso o le masina i totonu lava o matou eleele na e faamanuia ai i lo matou atunuu e ala i le tuto o tasi ona tagata e lē toe pulea e nisi atunuu tetele e fiafia faiaʻe ai o matou loto matou te faafetai lo alofa ma lou agalelei ona o ia faiga matalasi ua e faia mo lo matou atunuu faamanuia i taʻitaʻi Samoa na lua malo tuto o tasi Amerika Samoa faamanuia le tautua o lenei afiafi ia i atu mea uma lava ia te oe aua ni o matou saʻili i o matou lava viiga foʻi atu le viiga ia te oe e ou viiga uma lava faamagalo le tautua ma le auaunaga le atua le toto paia o lo matou alii ma le faaola na maligi ona o i matou Iesu Keriso lo matou alii ma le faaola amene. Lo nuu e Samoa ioe pese ia ua lofa ma manatua ai o tatou lau eleele ma o tatou lau fanua o te amatai lenei aso e fai ma ona viiga ia ma o amatamea ai e lelei lava lo tatou amatamea i lo tatou atua ma lo tatou mataisili ia faapena foʻi ona ia faalau leleia o tatou ala fea le mea iui i ai fea me o iai patupatu o le ala fea le mea tatou te ifo i vanu ma e i mauga tatou te olo e saʻili lo tatou lava iloa ma lo tatou lava malosi ia o le mea le maua i tatou ioe o le tuʻia o le vae sulu atu i o ae peitaʻi o le lagolago mai ma lo tatou amatamea ia tau te faalagolago i ai i lona silisili ese ma lona silafia ma lona iloa ia e lē mafai foʻi la ona o tatou o ese ioe ma ona ala e ui lava ina o tatou fesulu faʻi i luga o le ala a o le mea manino e lē o mafai ona tuulafoʻina lou soifua a o so matou ola ia mai ai le amataga o le tausaga lea ua tatou oo ioe i toe masina lona ono le ua tatou i le afatonu o le tausaga se mea ina avave mai o le mea mautinoa lenā Samoa ia e lē mafai foʻi la ona tatou ō taumate e lē mafai foʻi ona tatou tamomoʻe pe savavali taumate ioe faamea taʻitaʻi i le ato pe o tala le atunuu ia ae lelei a lo tatou ō ma le mautinoa o loo taʻi ala lo tatou matai i lou soifua ma lo matou ola ia pei e faapena se tala matou te faatalofa atua iā te oe ma lau faafogaga mai ai mauga tetele sa mo se e paia mauga iti o le fanau iti o le fanau talavou ia o tamā matutua o tinā matua o le lauao sinasina o le tatou ae maise foʻi le fita faafofoga ia a le ʻaufaigaluega totofi e le atua i so se fatafaitaulaga ia i totonu o lo tatou atunuu
o fafo atu o Samoa ma so se vaenga o le lalolagi o lo faapea ona talafautu ai lana aufaigaluega i so se ekalesia i so se pulela o le mea manino o lo tatou atu po fea lava o le lalolagi tatou te taase ai tatou te o ma ave lana tala lelei e pe o le winga lena ia o le faatalofa Samoa matou te faatalofa atu ai i le paia i loutou paia ma loutou mamalu sautua fafafa e lē oo i ai io e so matou pauale o le matou na no matou paimalu atu e faavatu ai no matou agaga fiafia ma le agaga faatalofa faia foʻi lenei aso fou ia e mafai ai ona tatou toe feiloaʻi luma nuu ae lē o tuo nuu ia o lenā se tala Samoa ou te muaʻi faatalofa atu ai ae a lau faafogaaga ia ma lau tapuaʻiga o lenei aso ia i matou e talanoa atu ia ia faapea foʻi ona faamamanaina e le atua soifua lau faafogaaga io e tele amanaʻia ai se sasi io a le tautua ma le auaunaga o ani upu o ani mea io e faatauvaa i ai le matou tautala a o le matou vaai a o lautou silasila mai ia e maualuga lava lo matou taofi ia e matou te mapu atu inā matou te oe o le matua faitama a o folau le tatou folau i lenei tolu i le fā i tulā o le autautuaina atu ai tusa o i tulā galulue e laʻaufaigaluega i totonu o lenei ofisa faasalalau ia o lenā ioe manatua foʻi e leai ia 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 le sasi me uma a o iai la se faaletonu o lautou auauna lenei aso i le tatou mafutaga ia o lenā na ona ou faaololo maau atu i lau faafogaaga Samoa o e lava ia e matala ai noanotaga o le lē atoatoa ia ona ua faapea ona e lē amanaʻia so matou faaletonu manatua foʻi o le faaletonu aʻu e taʻuvalea mai a le siʻufoga o le taeafou pe o le mea lea e amata mea toe faapea ia ua lau faafogaaga malu lau faafogaaga paia Samoa ia iai le mana o le atua faatasi ma oe ma aʻu ma tatou uma ia faapea ona sologa lelei ai le tautua o lenei aso o tatou ua masani paaga masani ioe o le itulā e fitu le o te fitu o le itulā e valu alonuiga pe toe nai fasuli minuti e te minei from now ia o le a mafeilo e tuai ma le tatou ua masani pi te musu e toe taʻu ia mea o malo e lē o ni malo o tatou ua ma paaga masani ia seʻi o latou au maia ne ripoti ia ma faamanino mai ia i tatou ia ni mea o loo tula e maise foʻi lailega taitotonu o le loto i fale o le tatou aiga faaupufai ma le malo o loo tula e maleteminei ia a o le faiaʻoga o le tulafono o le suga i le palii John Taimalelagi Afele ia i le itulā sefulu sefulu o matou le ufitu lo into tolu itulā ia ona maua lea o le avanoa ia ma le suga i le palii John Taimalelagi ia ma faauau atu ai le tatou tautua ona uiga toe tasi le itulā ona o mai lea o le tatou malo muamua tele mea o loo tulaʻi mai Samoa i le taimi nei e manaia la seʻi o tatou io e faitala ma tufu tele masani o fatu o le faitala e le se upuleaga seʻi oo mai le tatou o seʻi o tatou faitala ia po o fea o loo fai i ai le mau mea o loo tulaʻi mai totonu o lo tatou atunuu so atu ai ma le tatou malolona lua ia seʻi o tatou asia foʻi le tulafono a o lenei lava aso o lenei amataga o laʻu tautua mo oe e le mafeanou alu ese ma le mea foʻi le ua mai le tala mai Samoa 2.6 2.5 ia 2.6 ia le soifua avea i totonu lava o lea u tele mo mai se tala po le latest mai totonu o le tatou malo faiga malo tutuila manua a o le tala fiafia le ua mai mo ia ua oo le fainumera o le tagata maliliu i le fainumera lea ae peia ona tuutuu atu pea le tatou tautua ma le auaunaga ia te oe Samoa tau te faapea loa e le tatau ona paʻi le mea leʻi le tatou atunuu ia o le lava e fai atu le tala ioe tatou te o lava ma le autinoa e lē o se faamaʻi na o atunuu tetele pena ioe pena o ni vaega o le lalolagi atoa tatou faafetai i le atua
Le foi numera le titi ua yo wa afiai tatou Samoa na lua. Wa pe foringa mai tu sa tu tiao fatasi le foi numera o America Samoa. Ma le foi numera la ureto e pa ia numera la tu positive ma negative. Pe o la utano atu na o la tou ua o iai le malanga ale maliu maneoti. E ui ala ina o mai o i tonu o le li o whalainga o iai le melea. Ona o le wha mai. E mua e lunga lo tātou oli ma le fia. To ala haiti. To ala haiti tātou ua vea manatua. Po aia tātou te tau whailangona o le langona la vaia whaaritala le lei. I o tātou tau whailangona. O whanua noa ina o le whamoe moe tātou o whaatasi ina. O whanua noa fo inei. O le whamoe moe tātou tau amo. Tātou tau sa e whaatasi. Tātou tau soa lea. Le winga ma le natura o le soifua. Ma le ola whanua noa o le tangata. Melea, ia ele te tau wai o no tātou whanua no umi. I tele le teimi tātou te ori. Ori ma fia ai. O le whanua noa la vaia. O le natura o le soifuanga ma le o langa le tātou te olai. E le mawhai o no tātou whioti ai. E na o le fia lava. Io e olo iai tātou. E iai teimi e pōngi sā. E iai le teimi io e malama. O le teimi e whanau mai ai, ma le teimi e oti ai. O le teimi e fia ai, ma le teimi e whanoi. O pe o natura na meo le fofuanga, e ao o na o ina ai tātou. Luasu ma le ono tino maliu, i le malo tuto tasi, se i mai sisi lunga ia se tūlanga o iai le mo mai tātou tala mai i America Samoa, i le tūlanga o iai le soifua vea, ia po le tino maliu. O ia vanga uma, tasi luna unga, o le mea e tātou te iu iai le soifuanga ma le ola nei. Melea, ia, ele mwhaia o nā ese le tātou por kalame ma le tātou o unanga. Sa moa ele atunuu. Ia, taua o se pese, mātou te langinatu. E whailoa ai, mātou te manatu te le atu. Sa moa e lau whaafonga anga. A o iai tu tonu o lou li o whaale ainga. Ia o le nā, o le au ngani lea le tātou tautua. Tātou tau whai tofu langona i teimi whapea o le soifua ma le ola. E le eisi o tātou e mawhai o na aloisi. Ai, me le pese, e whai loa tuai, ia mātou whamaisenga, ia ma whamanuia tuai i le tātou atunu u whafonga mai, ia o le pese whai mai upo le pese, a sou le vasa. E leo se pese mo nioti le pese lea, e leo se pese mo ni maliu, o le pese tātou te loa ai lea lofa o le atua i mo i tātou. E si mena whafonga. Whamaisi atu le atua.
I have the ability to help people escape reality. At least. Ia. O le manatu le peserena ia o le fuua o so faalavana I vaenga ia. Ai o pesena mo le tuai ia le whamaisenga a le tautua a lau si fonga o le tai afou. Ia wala lau whafonga anga Samoa I le nei vaenga. O le aso o vai atu tatu teimi lua sa maleona minute e te ai le tula e fitu I le afiafi o le toi aso o le nei masina ia o le aso ale nei. Aso lua. Aso tolu sumatasi. Ia uma no Failautusi tatou malo Samoa ia feagai ma lenei aso ae o tele I amatalia ua lē masino le tele mea o loo tulaʻi mai e le gata o lenei atunuu o atunuu uma o le lalolagi pe a tatou faalogologo I tala o mea tutupu I ma o le lalolagi e leai se aso e asa ai mea tulaʻi mai o le aso e mai tala e ono fiafia ai o tala e ono faaletonu o le tala o e fananau mai o le tala foi o e feoti atu. Le la o tele I amataina le porkalamele ua faate atu le vaenga lea e momoli atu ai le faamaisenga le tatou tautua. Ia I latou fu mfai ona mafuta mai I le nei aso. A o iai se me faapena ai tonu o li o faalainga tatou fiafia. Oli I lo tatou matai e ave sea lo I mata o le whanonoa. E le uma le ola nei o tatou whanonoa. Pea, ia, e iai si mea e te tau ona o a matatuai I le tūlanga lea ua iai le tatou atunu. Ua whasolo ina le maanga whangafa le vaai a le tangata. Ua ooa I mea ale atua e ngata I le atua. Ua oo iai le mafaufaunga ai a fua mai fea le mafaufaunga leo tatou. O le ita. E ita I le si tangata. Ai whawhatu ai mea mawholinga mai. Whailoa I ma le atua. Tala noa ma le atua. Ave iai e le atua le message. Sau e tau I le tangata le te ita iai. E lo le fina ngalo na nao le atua. A oi au. Oi oi. O ai tatou. E le ai se isi o tatou o le lalolangi le nei. E na te malama lama ato atoa. Ma ia si la fia le me tau o le fina ngalo o le atua. A leo pe o fai ma me whaatalonga I vai, ne ona po. O le tafao lea, o le ita I sau fai mai, ua iela na vision. Ua vatu le atua I a te iele vision, e whaamatala atu, alue ave le message lea, ave le fe au le I ma o whaamatala I ua ufai atu. E pe ua ia au mai le vai teimi o le fea inga tuai a o whao ngā, e le atua perfecta. As mediators, tangata a vifi au. Pe ufa pe nāma fofong o tangata o tatou atunu. Ua le fefe e li tangata ele me ngata ilo na silafia.
Matuale fefea. Oe, matuale popolea. Au o mai ia mawhai mai. Na amata mai o le miti, ai whai mai o le whaalinga. Ewa. Ua matuale eo, ua matuale le mawhai e le tatou atunu. Ona tuu whaavasenga mea o leola. E se mea le atua, e se mea le tangata. Ua le mawhai e tatou ona tuu whaavasenga le limitation. Le mea limitai, le tangata mana tua te tala no so o le mea o le natura o me. E le taitai io o le natura o tatou. I le natura whaale atua. There's a limit with our nature. E le o le nature o le tangata. I le nature o le atua. A o foi na tatou tala noa i le mea tau o le alofa, o love, i le o le alofa o le tangata, i le alofa o le atua. Tasi le nā pine wha mau o le mele o te tala no so ai. E le o le level. Po o whea fo i pe latu lou whatuatua te amai ao le langi. E le taitaia o na o i le level. O le natura o le atua. A wata whanua noa ala i nei mea. O le mesili no whanua noa ai. O le tangata. Ia, na o tō sirafia. Nai o tō sirafia vili o sa tangata nei. E le tele so teimi o te tala noi. Pa ua me o te amata i mele. Lang o mea whaale atua. Lea ua lote e le tangata. Ma whaelo ailo na manatu. O ia o le messenger. A le atua. Ai sa o le messenger. Au mainga le message. E ita i le fast. E ita i afia me i o fea ni messenger o whapea i lalo langi nei. Eoi. Ana talata iai. O ta matua i o ta sasafa le ia le ulu o le messenger. O le ave au lea. Eoi. Mea o le whaavadvalea. Eoi. Le mea ka o lea. Aha ua ti ngā le loto i le whaia ina to i lalo popo o le malo e alu e ifo iai. Eoi. Na au le whaisisi mea. Tala noa i seisi mea. Au le tala noa i mea whaale atua. Eoi. E telefua i tātou rungo la wala. E le taitai o le loa o tātou i mea. A se vai. Wa mau lunga. Ma faufunga o tangata. Wa oa i le atua. Wa le fefe ai. Wa oa i mea whaale atua. Ia, lena. Mo oe le whaini mele. Au ati toi whaia. Salamonei ma e whaato ese. E loa. E le o Lucifelo. Ia fia me. E le o Lucifelo. Ia la auli. E le o Lucifelo le ka peneta. E le o Lucifelo le whainga malo fou. O lo tūra i mai nei. Taunga ina uwhapa ia tu whapena ia te oelea. Ia, lena. Ile tele se utaimi. Mau wai le taimi. Ia, le tele mtaua. Ia, tātou te tala noi. O le melo na lua Samoa o te whita noi le whiawhiri nei. Tau turi atu le tūra le manuele i o mai tātou malo momua. Tōru sumatonu. Lea o le a iei se taimi ma sesi o na utu e tala no fo ile tātou o i mea whapurkiki. Io e mea o lo tūra i mea tātou. A o manatu. O le ingoa le no ufa ingoi nena o porka la me o le Fasa le Vale e Taunuu. Na mafua le lua tolu whātau sanga taruai. Tolu whātau sanga, o le tō tele o tātou i e whalongonongo mai, a whainga e follow up mai i lau tautua mai le amatanga. Lea la te malamlama le mele o te tala noa tuai. Lea o te fia tala noa lau toi ave lau porka la me le so. I le mata upo o le democracy, i ma le communism. Ua mana toi se i o tatu toi a sia lava si mesia. Leanga o i tonu. A ole i ta pena ina le whainga pālota lena. Tasi le mea na matua i tū lei atu. E le tautua nei. Fasa le Vale. E Taunuu. Eoi. O ngā luenga a le atunu ure nei o saina. Lea la utoe manatu. Se i o utoe pa ia iai le asone nei. A tele se o teimi o te aluai. O te naunaua ia o ngā le mea lea i o tātou tangata. O lea o te nofo le atunu tele.
e le mamā le vaai a Amerika. We can call China, it's a sleeping giant. E le mamā le vaai le atunuu le nei. Ia le taumawhai o le atunuu o Saina. E lātou te, conquer ina le lalolangi. Lea lo ta milo le secretary ia po lea le tau o le tangata lea le ingoa o le tangata le tutonu. Sau me le malo sen. Ta milo le region, the whole region. Ta milo i tono le Pacific atoa, South Pacific. Lea la ua uma ona i Samoa. I vai aso lente nei. A ua manatu se i o tue pa ia i le melea. Leva, lua, tolu, tau sanga taluai. Talu ona fina wina e lau tautua ma lau nanga mo e Samoa. Ina ia aua ne i papau le tatu. Na uma loa le whainga palota ua tūla i mai le malofo. Peu whapea tua. Whapea tua le toe ioe. E pina ala langa le tatu atunu. I le vai temi e le i whaia le palota. Saina le na ua tumo ai le atunu. O te amatatu whapea. Samoa le atunu ue. O Saina, tangata Saina. Citizens of China. E le ni tangata leanga. E le o ni tangata peo tutusa le leia. Peo oe, peo au ne te ua ave se sil tananoa. E tutusa le leia, le tangata Saina, mata ua. Tasi le ulu, lua mata, tasi le isu, tasi le ngutu, lua lima, lua vai, ma le ola le atua na ave iai. Le iai ma se senga, tangata Saina, tangata Tuilaepa, tangata Samoa, ese fōlinga, a le winga o lau tala le whai atu. As a human being, we are all the same. E tutusa le leia o tātou o tangata, i le tino, i le mafaufau, o lima, o vai, o le manawa, ma mea uma. Tasi pē le mea ese ai. Saina ma Samoa, mātunu uma o le lalulangi o lea, le mea ta o le agenda. O Saina la, e iei langa secret agenda, e iei langa hidden agenda, e te tau o na maramala mai. Ke le sa research na whai i tono le atunu nei. O Amerika, e le mai le vaai Amerika le atunu lea. Le foi tātou te whai tau whai me o Amerika o le atunu tofi o le atunu u whamanuieina. Ai le te tau foi o na pi teme ai le vaai Amerika. I le mele. E te sila fia la o Samoa. Le tā ua o le mea o le soifua ngalue. E le whai longa ina se tangata. E le atua soifua na whaia oe na whaia au. Tusa pe whai mei o tātou e te talo le au, te talo le po, te talo le au, te talo le po. Ai a le ngalurue. E le mwhai ala o na taunu ure mere tātou te talo iai. O le atu nure o Saina. E ana e le atua. Le soifua fili ngā, ma le ola ngalue. O le atu nure. Ia matau mai, i le mele tātou te tano ai. Tusa la pe tau te o, ma whai mai, o le atu nuu e komenisi. Ele taritonu i le atua. O le sila la pito o le atua, e te tau unta tu mamla mai. O le ale pito o le atua. E ana e le atua, le tangata finau. O le tangata ngalue. E le marolo, le au maripo. E tilo la e matau le lalolangi ma, hea le na pei o le feto lofi o loi le atu nuu lea. Taimi uma. So le mea na no whaitau, iai la le vaenga Amerika le vae te minei. O le mea mua le hidden agenda, po le agenda o loo nā tia le atunu lea. E iai le mea tau o le cryptocurrency, o leo te e tonu. O le tuainga accounts fo lea ke le tue vaai e ke le koe alu mi bank sia pe tu mwela langi. E ke le koe alu le Bank of America, e ke le koe alu le Chase Bank, e ke le koe alu le Bank of New Zealand, ke le koe alu le Bank of Australia, ke le po lea lava le bank in te. O le tuainga whainga fau le oi ai.
e na lova ai atua i whai numera, ai te le ua se tupe. Mea lana ta o le crypto currencies. Lea la o te hei tutonu, o te iaila tutonu o le vaenga lea. Neoi. Neli atoa se whaalima masina, talu ona o iei tutonu o vaenga tau crypto. E peo le vaenga ne nā le lalolangi, malana o mai. Au le hidden agenda saina, e fight against le crypto lea. O le mea kau o le yen, digital yen, o le ale kau o le tupe saina. Ia, o mea ia, e ao o na whale a o ngai tato. O le mea, i tonu le tau mawhai ia saina. E la tau te la asi ai le malo si anga o le malo tele le neo Amerika. E sa o pese. E a fua tu i meo vaenga tupe, ma tupe ioe, o le digital yen la saina. O lo latou wha moe o le latou hopelena. E latou te, ioe, e outplay e saina Amerika. A si o tatou mataitu, si o tatou vaai, po fea tonu o lo anga i ai de hidden agenda. Ioe, po le secret agenda ale malo saina. O atu nu uma o le lalolangi, selo i le vaai a saina. And this is the only country o lea e tau mawhai saina i o latou la asia le malo si anga o Amerika. Ioe, o atu nu uma o le lalolangi, e o i atu nuu o le sae tutotonu. Ioe, e le o la lona malo si anga i le nuu o le atua. Ma le atu nuu le nei, Amerika. Ai sasi lo Amerika. Ioe, e ono wha le tonu foi. Iana fuafuanga. Mana tua le taimi nei i Faafetai inga le lalolangi. Tasi a le currency le whaonga o le US. Ioe, currency. A o lea o lo tau mawhai le digital yen. Ioe, e lātou te pitinga le mele. That's one of their secret agendas. Lea tasi le vanga. And all of all, o le lako mea ko lo kumwhai ai, e conquer e saina le lalolangi atoa. And o le lato 100-year plan nga a saina, le lavana pese atua le tatu tautua male au onanga, i le lua toru tausanga taluai. Mai le mwhain tatu o ese ai. Aisea, o te fia i le vanga lea. Se no, leo te sau whai le atunu e masani te tele ia ana sources. E tele ana sources e mawhai o na whai iai lau sa i linga, ma e su iai, ina ia mawhai o na aua ne i wha se tia. O tana nona le pito lea. O saina, lea la ta milo le lato mista po le lato inga ta uaringo o te malo, nga latu i Samoa. O ringo o te malo. So tilo atu po ringo o te malo na nga latu. Wang, o le lako foreign minister, po le minister o le vai fafo, o le nata ingo ia Wang Yi. Lea ua luatu lana sisinga ta milo uma ia mana tua fo mele tu lai mai lea tu Solomon. Lea lava ngu Australia ta tau ona tu lai mai Australia. Lea nga o lalo le fa malu Australia. E ye sia tu motu lea o e fo Solomon. Le lava o tatu ai o sainia pepa ma nga ia tu ia tu tonu le malo saina yo e ma vatu iai ana vatau tu tonu. E taulo Solomona, Samoa. E taulo Solomona, Fiji, aisea. Nei tama ia tu motu a tua oile sia tu motu, na Malaysia tu motu. Lea la sa umatu niusan nafi. Ai sau ai, uman sainia, nisi, io o fea ngainga i tu tonu o le tatu atu. A le mea sili na fia li tatu tautua ma le Auaunaga. So le, e le whaatamala le pale mia o Samoa. E le vai e ina le vaai e le pale mia o Samoa. Matautia,
o se talafiafia lenā ina ua tapena atu lau saʻiliga ma oulo ai e lē valea le tamaitaʻi palemia o le culture center foi lea po le a le taʻu o le fale le ite malifa le tuititi uma mea nana saini aisea faauau le mea lea faauma o le a le vaega e feagai ma le lena saini e le tagata lea le sui komisina o leoleo ia o le vaega feagai ma leoleo o le tatou atunuu o le plokeki ua uma na fai o le a le mea moʻomia saini e faaauau faauma ioe ia ma lesi me lena saini e le tamaitaʻi ono mea simi e pei o galuega ma poloketi faaauau ua uma ona faia ioe lea lae e lē valea ai le tatou tamaitaʻi palemia na te leo toe sainia ai se mea leanga o le fealuaʻi a le vaga lea e taumafai latou te controllinga ia le communication infrastructure the whole region not only o le infrastructure po o galuega tetele a mea tau communications kokogo o le pasifika atoa ae lato e ma le customs ma le quarantine infrastructure po o galuega tetele feagai ma tiute au tafiafia au tafaafetai e lē io iai le mafaufau o saina latou te laasia le malofou i mea ia o le fiafiaga sili lenā i le tatou tautua ma le auaunaga tafaapetaʻita o le aso e lē mafai ona alu ese le vaai a amerika ma atunuu tetele ioe i le fealuaʻi a saina o loo fealuaʻi ai totonu o le atu pasifika lea la aua neʻi faapopoleina i tatou i mea ua aumaia ua uma ona sainia lea ua faamatala atu e le tatou tautua ma le auaunaga e lē o ni mea fou e lē o ni mea e agaʻi infrastructures pei ona ou taʻuina atu ioe i le vaega o le customs ma le quarantine ia ma mea tau wafu ma mea uma faapena ae maise le communications a le pasifika atoa ia ma le atu Samoa tolalo pulou le vaega lea ioe e lē o vaivai ai le vaai e le tamaitaʻi palemia ma le malofou au pe ua ala ana utoe agaʻi i le saina e mataulia foʻi na utalanoa e ai foʻi la le mea taʻu i totonu lavai o amerika o loo mamana ua amata na vaai amerika i le mea taʻu Confucius Institute leanga o i e avatu ai totonu le culture ma faufauga o le tagata saina e au mai faapena e au mai e faafilosofia lona aumaiga e leo mamā le vaai a amerika i mea tau Confucius lea ua le tatou atunuu na ua le curriculum o le universite a le tatou atunuu talosia ua avese ioe so o le mea tāua lenā Samoa e lelei ona tatou vaavaai totoa i ai ioe pei o leu te matamata i le foitua o lenei atunuu ma le feagai ma atunuu tetele nei o le lalolagi e lē o asa le vaai a amerika ma le G7 ioe i atunuu o le pasifika e lē na o Samoa matamata totoa atua i ai le G7 ma lenei atunuu le NATO ia matunuu o loo latou eisea o mauga tetele e paologia ai mauga iti e afua mai mauga tetele manuia o mauga iti o le creation o le vaai atoa lava lenā le tatou tautua i le foafoaga a le atua ioe e lē mafai na pito tasi le vaai i le mea ma le o le vaai i le mafai ona vaai mai le window ae oso vaelua i ai totonu tatou te iloa ai e lē tatau ia Samoa ona manatu mamā i le oo atu o atu tetele nei totonu o le tatou atunuu ae maise ala atunuu leo saina e maise lava saina pe ona fai atu e lē o se mea faapea tatou te tusi lima ai ma tatou faailoga lanu i tagata saina lea faamalamalama atu le tautua saina oe e aʻu tutusa lelei o mafaufauga ma agendas mea lana e vala ai tatou e togi mai e saina
le vaenga tupe tele, with the strings attached. E tongi mai e maunu ai mea, o a mea, o lau palota i palota le lalulangi, o mea fea ngai maisi e tunuu, e le valea le tunuu lea. O ila, e le te tau ai o na tāmatama le va ai e tai o le tātou atunu. A le winga ia por kalami. E le o se na o se au nanga e wha matala atu me o lo tu telefono ma le amana. E tātou e alu ese maisi ma mea na isi e tātou pa i tasi e mea ia. E whai ma wha manatu i tangata nu o le tātou atunu. A waini i whatala le va ai i mea ia. A waini i vai le va ai Samoa i mea ia. Aisea. Langa o mea ia e umatu le tātou ngā tupulanga. E sasi loa o na tātou whai e le vai teimi o le tātou ngā tupulanga. O ki ai le tupulanga o lo tūlai mai. Ai a tātou mata lai le natura o le creation a toa le atua. E le nā. E whape nei le tau whao, e tau whao e atunu te tele, atunu laiti. E tau whao e atunu u malolosi, atunu u matitiva o le lalolangi. E vai lona va ai a mea ne o tai. O inae, e o ti ai le vaenga lea o le tatu. A taua ina whamanatu atu, i lau whaafonga Samoa. Tātou toi te patasia i agendas, io leo toi tala no atu lua, pe tau sanga talu ai, po le lua tau sanga talu ai, na tala no atu ai le tātou, i le vaenga lea. I aua, e le ngata fo ila o Samoa, atu nuu tutua oi o le Pasifika. O le agenda le atu nuu nei o saina. La taute pu lea le lalolangi a toa within 100 years. Yes, within 100 years. La taute pule ai le lalolangi. Wa ai la to inga agenda. Leanga ia. Aisia, leanga e ola mai fua tatou. E pei al mele tu la imari tatou atunu. Tatou te feola, wa nai e le si tangata lo so i fua mlo ola. Wa uma o na tau pule e le si tangata au metotino. Wa uma na whapea e sasi lole ainga le i, e mei e seloa, ave mātou whamsinonga, se ia mātou whanuone. Me fau. E whapea nā, o saina e fōringa mai e o mai e anga lelei. E tongi mai lo la tuta māo a inga. Ewa e. Le nā tātou te whai, e oa ia i tātou le timi. Le mawhaina asa i le wa ai, a le tātou tautua. Se langa o lenu nofo i tonu le atunu tele, e manino le wa ai i mea. E o whare Amerika ua tala noa i ona taitai, e le taitai e pe e a vanga lona manatu i tūranga ia. E a vanga le manatu o leisi presidente i tupe saina. Tau whapena. A o le wha manatu al tangata nu o le nei atu nuu, i lona atu nuu o Amerika. Aua ni i whale tonu. Le tūla i mai o Amerika o lona tofi o le whamanuianga mai le atua. O le nuu e alofa i le nuu o le atua. Na te pui ia Israel. Manuia na o le atu nei. Ai po le alava whamanuianga, ia le lava tatu te iloa. O le atua e ou o e mau ma mea uma. E sasi lo foi Amerika i. E o titua ia i. E o ti lor le whatatau a tai o le nei malo tele. Ia saina. Ia le mea vainata tu tiro ia. Ai o le whamanatu le a whafonga mai o tatu tangata nuu. Ia o na agendas ia le ese ai o e maa umaratanta saina. E le se mea la te ita i tangata saina. Nanga pi tau whapena isi na tō tatu atunu. O le mea vai tangata saina wha mea o tangata leanga. E le ai. E le leanga a o ila tau e pū lea le atunu mai lunga. O ila tau le na o lo o fau wina matau. A o tangata lau tele ai o saina. E se pi uma o tatou, tu sa le lei a tatou. O tangata ola na whaia e leli. O le o nga sili ale a mai. Whai mai le tatou atunu. E le anga le atunu saina malatu. Ai ala na whamanuia i le atua. E tusa pe le te tonu, e tusa pe te tonu le atua, e se le atunu lea.
e ona e le atua le mea o le tangata ngalue. E sao. Au fo ila ni whapea tātou o le atunu kerisiano. Ono tātou nofo e ia lea. Me whapea, ai, leo tātou na tātou vivi ia i le atua, tātou pepese ma aleluia, tātou whaitau le tuspa ia, lea o tātou tiro o saina e leo se atunu e taritonu tutusa ma lau taritonunga. A o lea le mea e mawalunga tanta saina, ngalue. Ngalue. O le whaitau le na Amerika tanta saina le atunu nei. O toe le history o Amerika mai lo na tau amatalia o le nei fo atunu. Tangata saina na lato e lia mo meo awala. Under the tunnels. Tangata saina na whaia mo meo freeways. Feoti e tangata saina. Ioe. Whaao ngai Amerika le leipa. Saina, aisia, tango fie. Ai le te tau foila. Ona ma i le vai. Aisia, langa e leipa lava pe polonga. E umane, ua nofo i le kamela i to tono le whare ie a eva mai fafo i lato e ana lato. Pe a whaia, e le aise fe au tau longo. Lea la ua uma le whainga palo tar tatu atinu. Na uma tula i mai le fast. O tale to e whalongo i mta upuia. Ai na sente mai lo tata, ma o mata ma o whai tau mea ia. O wa ngai lo e sa ili i loto i whale o le atunu une nei. Ma o tailo ai, e sao. Mo i tātou uma e malama le mea tau o le crypto agency, cryptocurrency. Po le cryptocurrencies, o le mea na pi o le uanga i ia tunu te tele nei. No e mea o te ngā tupe whapena. Au leala ua iai from the hidden agenda. O le lato mea le counter ai le cryptocurrency o lea. O le digital yen. Mono silfia ia le vaenga na. Le o tamu whaila seina i se isi atu o lalolangi. Pau ale o le meo le fi nauai. E pit Amerika i le mele. E se ala, lailo le leia seina. O fea ta milo i aile lalolangi maana Faafetai inga. O ale o le atunu o le wha o ngala na currency. Currency o le US dollar. E pau atu i le lalolangi atua. Nai lo so se isi lava e o le paunia Peritania. Le tupe le atunu po ai le tupe. E vai le fi na woti sistema yen. Le o latu whangaina le mea o le digital yen. Ina i o latu tama whai. E lau ke pitinga il mele. E ala. E le leina manino ai o tatu tangata. E whaafafonga fo i le mele na pese tuari tatu porkalame i le meta o le Confucius Institute. O onga a le atunu o saina e au mai e tutonu o onga ia. Lana e peini me au mai i tutonu e ave e ui i tutonu o onga at the same time. I le educational level so se atunu. E pa ilo i ele mele o Confucius Institute. E mawhai na manipulate. E mawhai i o ele mele na o na lua nge o Samoa ia. O le Christianity. E pa ilo i ele Confucius Institute i tutonu o tatu atunu. Un tatu lolola i elea. Va lua i na le Confucius ma le Christianity. E le se tūlanga matangofie. E le se tūlanga le lei. E Fasa na Vale. Ai ele taimi sa oai. E ele taimi sa oai le tutu watu ar tatu tautua man aunanga. Tilo le lei le minstawa onga i le tatu watu nuu. Po o tala whea ngai. A whai e fia malama le tatu watu nuu i meo ngana ese. Le se mele ngai. Ai sentela i fafo tatu whanau wea o ngai. I le taritonunga le na. Pei tau whapenane mawhauwhonga o Amerika o tau whai e tinai i le mea Confucius Institute i tutonu o le tunu de Amerika. Eoe. So, whapena le tilo le tatu nu le whawhonga mai le ministawa onga. Le ana o whaalongo o tau sanga le teni na ua i tutonu le curriculum a le universite o le tatu atunu.
ia le vaenga lea tau Confucius. Ia, lava i tatu mtau tau saina, ia le wo mari tatu malo. Tatu whaauawina, ia pia mau fu i se vaenga, ia o le tautua mo e Samoa, i le nei vaenga o le. Ia, peo no whai atu Samoa, i le teimi ufano, ma le teimi ualu, ia e leo tueta ua o se malo, io e au le tatu wo, ma le tatu paanga Masani, ia o le Fetalaiga ia Aula, ia po le Fetalaiga ia Vaaaoao, Salumalo, io e Alofipo, ia o ia lea o lo fai, ia ma lima ma vai iai, ia le Faatuatua i le atua Samoa o Tasi, ia ua lava le tapena ina o lona loto i fale i matau. Mana e tapena atu le loto i fale o le fast, ia le malo fou o lo tule mai. Te ni lona winga, te le lona sila fia, i mea o lo tule mai te tonu o le tatu loto i fale fatala fatu. I lau fionga i le Auaunaga o le Faatuatua i le atua Samoa, io e Samoa o Tasi, ia po lau Fetalaiga sa le aula, lau Fetalaiga Vaaaoao. Faafetai i le atua, moli mai fo i lo soifua maso tatou ola. Tatou te aulia ai le manuia le nei aso, o manatu, watu lava noa, ia e si mai le tofa, ia ma faalele mai, ia se manatu fo i a se fatalofa, ia ua lava le faafoanga le tatou atu man faalolo. Faafetai tele lava Tuilaepa i le agaga maualalo e ia le atua tatou Feilautusi e le Taunuu i lausuga Tuilaepa o loo tumatila ua foʻi faafoina o lenei lava polokalame e logologo pui alii ai le mamalu se o tatou atunuu ina ia latou silafia foʻi nisi o vaega e ala gatau na silafia le gata i lea faatalofa atu foʻi Samoa so se tafa lava o le lalolagi o le e maua mai lenei faatalanoaga ia o le auaunaga faatasi lea e tuuina atu ia loo foʻi vaivai i le finagalo momoli o le susuga iā Tuilaepa ina ia lau silafia ia tulaga o loo iai foʻi le faafoeina o lenei foʻi tu o le tatou aiga auā le matimatiina o le tatou faiga malo i le lunei luafe luasumalua agai atu foʻi i tausaga fou e amata ia iulai lona uiga o le masina fou luafe lusumalua luafe lusumatolu ia talofa lava. Ia, malo le soifua manuia, o watu pe tau whaanefu ma le taitu tau le manino mai lau i au fofonga au le lei, wa ia ai ono le internet tatou, ia e manatu whaafetai o lea ua, o mai fo'i ma le tō whae whaafeloa i le tatou atunu. O le mea sili, o le soifua, ia maleola, tatou te wheloa i le nei lau sila whae ai i le nei fo'i aso. Ua tele so le mea o lo tutupu mai le tatou atunu, le nei vai aso. Le ilonga o na umatu mea le nava yaso ia a o lea o lo tula mai le nei la so ta mataia langa o tataimi ba no farango longo atu le fono tanga le malo le na uma le fono tanga le pu wale na pina uma lo le fono sanga le fono lai atu la i le tama tai pale mia e au mai i tu malo o le ai ai se mea lofa le malo o e sila fia le vaenga leo te tala no toi va fa man mole a fo pe o e lo sila fia faina e fa mal la manino o na ele fa pe na fa matala mai font ele fono no suina ia me alo fa ina ave pe te fia me alo fa na ave a o ai fo i tu malo na pa ia fa man mole ba Ia o le tulaga tonu a lea ua maua e le tanoa faalele lausuga Tuilaepa o le mea alofa lea sa faatofitofusia i tumalo uma lava e 5 suma tasi o se o tatou atunuu sa tofu lava le itumalo e auala atu i afioga i faipule ia o e vaganā foʻi itumalo ia ta mo pe ia le tulanga le lei ia le tatou io e
o Samoa lava ia e le longa ona le leile va fesootaʻi o le tulaga o intaneti ia ia lea ua tarasia o leo toe o mai le tatou mālō le tatou paaga ia na lau manino mai apaa ia tonu lena e mo mai la faafesili faauau mai lau taunoaga faamomoli sa faatofutofusia lava le faasoa le tatou faiga malo i tumalo e 5 suma tasi ma o le auga ato le faamoemoe e tapena ai le loto i fale o le sisingafuʻa e faamanatu ai le 60 tautaga ia o stupe faamealofa lenā e fesoasoani foʻi ia fioga i faipule ia mo le tulaga aloaʻia lelei mo tumalo taitasi ia mautuina atu lava i o latou aao e latou teagaʻi foʻi la o afea lava e tupu ai le faamoemoe ala ua iai seseleni amata ai ia tulaga ia o sisingafuʻa i tumalo o le auga tonu ana le sa faasafua le faiga mealofa ia maufiafia foʻi na e fioga faipule ia o nisi lava na malaga foʻi salafai nisi anafi e le totele ia ona iai foʻi a latou fuafuaga tauave mana i o latou tumalo ina ia mafai lava ona faataunuuina lo latou faamoemoe le aso atoa ai le 60 tausaga tusa ia ma le masaniga i tatou o le aso muamua iuni e faatino ai le tatou faamanatuina o le tutou tasi o Samoa. so e tumalo Ia pe o tulaga na lau songa Tuilaepa. malo faafetai le lau manino si vaisua lea e tufa faitumālō pe tufa faafaipule e tufa i le itumālō pe na tufa i le faipule aua a faapea la tufa i le faipule o lea taʻi ai itumālō taʻilua sui pe na alu faitumālō lona tufaina Ave faitumālō o taipei la nai o ia no amaʻa le totosila no amaʻa lua o lua ia o latou sui ia e ave ala i le itumālō lona uiga ia e 5 selau e ave lesi faipule 5 selau ave lesi faipule mauai le afe e faapena foi le tupailuga ia le ipata i tupailalo a le ipata ia faapena foi la latou e sifo ia o itumālō na o lae ia ia taitoʻolua o latou faipule ia e afe tālā i le itumālō ia le tulaga tonu na lea ua iai le mea alofa lea sa tuputupaina le afioga le palemia manaia ua atu iata ia na mai manaia le lua faiga malaga ma le tamaʻitaʻi palemia o tue le ia vanoa seʻi e faamatalaina mai pe toʻafia le tou ʻaumalaga ae po fea foʻi na afeʻi ai lea foʻi le faamoemoe o le faiga malaga na lua o atu ai isa foʻi faamoemoeina tele oe le tatou taʻitaʻi e oe toʻatele le au ia e pei na oe ale na piki i oe auva'a ia ona o vai mamā ma le 5 mamā ia te fatamoeaʻi tautua ia le taʻitaʻi o le tatou si e faamatalaina le lua faiga malaga ma le faaaloalo va o le faiga malaga lea sa kauna malaga ai e taʻitaʻi ia faatasi ma le taʻitaʻi fono ia ma le failautusi ia o le afioga la i le palemia pei foʻi na silafia ona o le ua o agaʻi atu mo le tapenaina o le faiga palota ia pe o le mafuaaga lenā tulaʻi lava le taʻitaʻi o le tatou aiga faatutue le atua sa mo tasi ina ia faamanino i le itumālō atoa ae maise lava ia afioaga ia po faafeagaiga foʻi lena asia e tasi lava le sui filifilia o le faatutue le atua sa mo tasi pe o le mafuaaga lenā ua le ausia la le taʻitaʻi fono ona ua iai ni tiu te faafuaseʻi e alagatau ai ona ia faataunuina mamalaga atu ma ua e salafai e fai foʻi ma fofoga taumolimoli o le aiga o le faatutue le atua sa mo tasi ia sa iai foʻi la mai latou e puipuia le afioga i le palemia toʻatolu lava ia i latou o taʻu ao leoleo ia faatasi ai foʻi ma le pueata maitaʻi lea na pueata ma tuuina atuiluga ma faasao lelei auā ia faamaumauga a le tatou aiga
ia o le aunga atoa na matou to ai Taunuu loa a matal matou fainga malanga mai le tatua fio angai paia peo nana mata mai ai matou wanga ia i Faatelaiga ia mai se foi tumutumu o afio anga pe la tusi matuaina e nofo aluma ia faatasi mai la tala matou anga i mai lole sa maunga ia matou anga ia tuai matavai fangoli ia fa mai aloa ina ua matou malolo se tasi fo io maota o le tatu e kalesia e fakasa ina matavai ia ma fai fo inisi o falolonga ma tal no atili ai fo ia matou malolo mai lola ia le i le faltai malo telefoni leo a moa le i le fio angofanga al mafu anga na mtua faatumulia lava faltai malo umali tu tane na tu silfia na ile la ngoto na yele Stevenson ole vai tau tonu ale na malanga faatasi ai na matou anga i faatasi fo isai inga luenga faatino la fionga le minsta so ta inga le Fetalaiga ia to lupe po mulinuku one semo malana ia foi matanga luenga itumutumu o matanga luenga iai pule sili pule langolango ia mai la tou o lo ngalu lue le foi matanga luenga tai me tasi na matou malanga ia foi male fionga ile minsta o aonga ia le Fetalaiga ia se ula Ioane ia na ia foi matanga luenga fa pena foi ia le fionga ile minsta o ngaluenga tele le malo ia Fetalaiga ia olo fiti ba ai malana i foi matanga luenga ia fa pe fo ila fionga ile minsta o soifu maloloina o le fionga ia valasi lo pitch fonua to le seleto na manga ia malana i foi matanga luenga ona sa tongtongi pa mtai ia ngaluenga tau avel fainga malo ile moteli sala fai ai pe yala o le matou malanga ia male fionga ile tai fo i o le malo o le aunga atoa e fa manino ile tu malo ele luani sui o Faatuatua ile tu sa mo tasi e tasi lava ia le ave fua na o Fetalaiga ia lo mia tau loa mo fanua na pune tu unga sia anga yo ia le na matou malanga fa tasi na fa tali mai o ia sala fai ia ma fai lo matou nga luenga e fa lawi loa ia fa manino ia ko ni vesilio tele yo fesili fio anga ia matou anga i foi komiti o ekalesia ma fa malama fo ia nisi paenga o le na vatau ia e tainane lava ia ngaluenga so ona asasaina le fionga ia Vaele iona sekuini le ua malolo vala uina le tua ua tua le malo ia le ala o le aunga ato le fina ngalo o le tamaitai pale mia ina ia so le fau ma le fau mai le fai fo ia na vai le fala ocho tu mau lava ia tu langa ama na ia o ngaluenga wa mai on fatatia ele fionga Vaele mai tau wan toi fatino se sui e tu lai mai pangalea a fai te iwa alu fo yo esele ia le sui e tu se au ele tu malo ia o le langona vai vaile na wa o le ale fina wina e ia tu langa ia la fina we ia mai le si tu ngai e pe ia le tu langa foi na fa manino le lei le o se sa fo lau o se o tatu fainga malolo tapu i Samoa iona vaenga tele ese ia mai alanga tau pe ona lango ia le fainga malolo ia nei pe o le unga tona o le fainga malanga ia aesa tau walunga ina ua fatili foi mole ae ua fai foi ona tino mai le fa moe ile tato wai fai foi le tato pispiso le lua tau sanga talu wai ia leala na matua ave ma fa tumutumunga ua tatala aloa ia le wifi sa inosia i foi tato le lua tau sanga talu wai fai mai le ola au le ana ola ana le 2 miliona le na momoli mai e penga malo fa tino le ngaluanga tele mo tau sila fiesa mo tau fa funga o la ua matua le lei lava ia tulanga tau masini e fa nga ina tamaiti fa ono ponei sa ili ele poto ia ma se tala fia na ia le ala sa tau walunga ilo ina ile alofio tau or kolisi tau ave o le nganga i fo maunga le amata tu i manase ia nga ia tulava se ipa ia fo ia masina Afiafi
ila fio anga ya opo ya se tala fia na le sa tau alunga i fainga malanga. Yeah. Faafetai lau Fetalaiga Salaula. Mana ia tala malanga. Ape o le foi ua li liu ele si vanga whapea o le fai sa le tatauna fai malanga ia le tamatai pa le mia. I le toe aso au le fai le palota. Nei toe aso au le fai. Ape o longa o e lava le sa lua sa e vava lua sa e malanga vatasi. O le atonu le fa moe moe o le lo finga malanga. Le o e fa mtalaina le totele. E te manatu e sao i tala foi ua le mai le sipito. E fōringa mai o se yo e tau fai e maunu ma faufonga o tangata palota. E ono whaari liu e nisi le natu langa. Ai, o te tautala le ava ma le mingao ma le whaaloalo i lo tunga Tuilaepa lo whaafonga Samoa. E se fo ile mai tau la fionga ta mai tai pale mia. Mani. A whai na i ta vali i le ala. I le tau mawhainga o Vaele. E te tau fo ila. Sa le ai ani tala na whai e tangata ni nā taimi. Sa le ai ani tala. Le a fo ila e whaamtala tu i Samoa. E leo le a veo se tūlanga wa iai se tangata. Ona sui ai leo ni ono winga tau ave mani ono winga lo loto i vaenga ia. E tu maulava le whaalinga o lo na nganga mawalalo o i o le Auaunaga mo Samoa. Le lava na whaila ona ia tute e Masani a. A waile e fau le vaenga lau sunga Tuilaepa na sa vali fo ia le fionga le tamai tai pale mia i pata mea se tasi o nuu pito a uta e le i fo ia ia sa vali i sa malai ulu sa o sa le aula ia sa vali i tutonu o sa fotu ioe tele a fio anga fale asiu pasto uta na sa vali ai la fionga i pale mia a o vea ia na o se faipule ile na taimi ioe o mai ma eu lava le nganga fa ali atuai lona nganga fa anga etia o ia o se Auaunaga mo le atua na te whaatino ina whina ngalo le atua i tu tonu o Samoa ina ia manuia Samoa o le tūlanga le nā wae o le taimuanga o nei vaenga uma ia tangi ai se whainga malo e au le tauola au le whangota a whai o le mea le lei upolu e le lei fo i salawhai whai o le mea le lei i nuu tū mamau e le lei fo i nuu tū la lata mai le taulanga ia ma le tūlanga na le nalo ia e le fionga te mai tai palmia ia pe o le taualunga atoa o le samina o le Auaunaga o le fta atupu le i tua inga Auaunaga na le 2 miliona ai ola mai se lau miliona ai le ola ia masini computers tonu fale a onga ia fa pena fo fa ngai ta mai tia onga ia fa tasi fo ila ia le fa ya onga ia ma tulanga moni na taunta tu mita ai se tupe i titi ai ma fa ina fa onga tau o aina yai sa a mata mele fionga le palimia ia le fo ila wasabi o tala fe ngai ya na ngai ila fionga ta mai tai palimia yona tiu te tau ave fa le malo ai tai nane fo ia lon yona winga ia e tau o tuaile atunu o ia lava le Auaunaga mo le atua ia ma Samoa Pe o le fto atupu ia tūlanga whapea. A o rua iai whaatasi martamata i pale mia wa. Lea se reaction a tangata ina ua lua ulu fale atu i lea fale wa lua na whaate ia na expect mai lea tu o rua pe iai ni aingan whaate ia i le lua ulu fale atu. e tūlanga ese fo i lea si singa lausunga Tuilaepa na matua whaate ia maota malawa ma na matua ngai ai tua whaate ia o yeisi tina matua e valu iwa tausanga o teilo tangata matua lea na matua sii o na aulunga ma Faafetai le tua taimi mua le wa ulu fale atua i se pale mia o Samoa a o le pale mia tamai ta ua ngai atu tina tamai ta valu kuma le iwa tausanga ia na tutulu ma o mai ala na wha manuyanga i la fionga tamai tai pale mia i lona oli tele ona ua fea i si ona ia foi maota ma whaata wa ina ia tamai tai pale mia a ngai atu fo i se tasi o whaafea ngainga o le fina ngalo fo i leo nei whaafea ngainga i le ia fea mua i se minister
to ai se palemia le ia fe mo lona maote se fai pule to ai se minsta a ole nei le fa tumutumunga o le fainga malo wa fea ia lona ia maota o tulanga na o le leona na fa leo mai e nai o tatou ainga na ia kalesia ia o fa pena fo ia komiti na sisiva ma momoli mai latou me alofa ula manongi ia ma Faafetai pu e ata ma le fionga te mai tai palemia ona e fou ia latou ia le vaenga e mantua fo ila Tuilaepa sila fia le ia le fio anga paia ele se afio anga afe mo fie ona ele o ilo e tangata tonu ele telin tangata latou sila fia le afenga itua e afe mai le nuu leo sa fotu ona alu leo le aumala ile vai maunga e te anga i ele nuu leo paia a o inana matua anga i ai Oi, ka fio o lai. inana matua anga i ai o le si lava enga e ofo i tangata ono timunga te tele e faile lana faa malu e mawhaiona wha amaru e lei fo ia al tamatai palemia. O le tūlanga nana oli ai ia le fo i tu malo. Le tūlanga e lona fina ngalo loto maulalo. Lona fea o Afiafi ia matūlanga i ainga tai Tasi. Ia le silana mea o se ipuvai e whaingatā tele na talia tūlanga ona o le manunga ina ne meane nga patia i se ainga na mato yai ile pikopo mato yai ile te akono o le sosani fo ile kalesia katoliko na mato wafea ia le kalesia mertiti mato wafea ile kalesia fakasa io e kalesia na mato tau tuai na mato wafea tu ua fio anga o komiti atinam ta maitai o tulanga na to lua nisio ainga e tono mota matua ngai ai e matua esele aso e uina timu ai matua fa to siafio anga ina yala to sila fiale nganga o fainga malo o lalo esa ili ai malo e lo lunga le tulanga le tato tala noa mai ai ina ya tina e ia nu utai Tasi community development ia fa fena tina e tauna sila ia ila fionga te matai palemia yo la to fa sino manga yo la to tafa maota ia fa pe foi ia mana onga tupito ia la to ia fianga tu mau ia matulanga umai e mata i tuina le mata lasi foi o fina ngalo momoli o la fionga tamai tai palemia ua le o se palemia na o se mai moanga te TV po e fa fofonga i te letio a o se palemia ua ngai la esa ili fina ngalo le tunu yo la tu lawa mamaota tulanga ese le vaenga la usunga Tuilaepa a fonga mau fo i Samoa O le mea pei e tau ese ai la ngona ba lau sunga i lau Fetalaiga ba. Ona e pei o le asa tōna i le weekend le pei ua ta ape ai le malo. Le fo na e ta ua le anga i atu o fionga le minsta o ngaruenga te tele. O lova ai i lona i le tumano sa lenga. Anu na o ia mana tanga luanga. Alu le si minsta o fea tonu na sa wha mautu i ai i a Tuilaepa. Ona o le paenga la o na Tuilaepa activity. ia o la tona le sa fa tinoina ia le fa olaina o le wifi ia ma ngai tonu potua onga ia manino lava o la ola le satellite le ipu ma fola fa sanga le langi ese mai ia ma keipo ia tai mai lalo sami awa le mena le fa ineo tatu satellite fa sanga le vani munimo e tala noa ngai angelu e mai me alofa se tufa le poto ma le atamai i una oa wata to fa na lo la vaoa ia o la to ia sa fa mautula to i manase ia manase le ina le tu tane o ia la fionga fo ilai ia se ula mantua fo ilai va lua le por kalamelea o le mtanga luenga wa unga le minsta i se ula mlana i fo i mtanga luenga ia fa pe fo i mo le sota inga le la sa ia i uma fionga i minsta mala to matanga luenga ile talaina o le si mea o te leilo pena tau mai tauina mai le astro au wafo o le talaina o awala ngā lue o le talaina o ni ploketi o ni vai o ni fa pe fo i satellite ele masani ya ina tala e ni minsta
au le aso ia o le ala pe o fa tolu nei ona tupu le mea le tala ina le tionga le pale mia na tala lava le minsta office so ta inga ia lana ia polo ke tau ave na o sina tala I titi ta fa mo tali atu ai le fionga foi I le pale mia ia e so atu ai foi le launga fa pitoa le fionga le mai ale le minsta ia to lupe po mulini ku ona semo ai o le tulanga eselena tu la I mai ale minsta ia tau ave ona ia fai Vaaaoao ia aolo ai Julia tuale ia le fionga le pale mia I se vaenga foi ona au atu isa na ia saunuanga matango fie le aso matango fie tele lawa utosi sila mal mato foi mai tau lona winga wa luale ministai tuli lana ia mata faioi malana ia mata ngaluenga male to ngao e tu iti ai fa longa ai tu malo pe na masani I temi walu mon te mai awala lau papa ia ai pala ngai uma I ka peneta Atua e pela Tasi la lea fa mama avenga tele ia mo tangata o le ngata lea matango fia langa le lafta manino le siva isuale na ta ape solo a ministai tsoi le foi sai ai le inga ngai fo le vao ma le latu la foi le tau le fa linga official fato sa le wa ma me ai le temi Tasi va a le aso foi le na sai ni ai le lua se fulu Afele le lua se la Afele o le tau le ia sa o le lei lava pai mantua la le we sa nola le saininga le na fai la savaraile ia mantua la wa to ai tau no mai le fionga I le minsta o le vai fafo saina ia o la ma to ti sala fai ia la so ta inga ia va la lata ia ma na lento si sila mai ai o le fionga sui pale mia sa fai masui o le malo e faatalia le fainga malo le na ia le a efta matou malanga mai matou ia le matou no mai po ua to itale ono le va na saule afia matou tele imo mai ia tau no le fale ia po la tala telefitu le po wale na ia tulanga na aolana anga ia le minsta ia tau ave ona ia tulanga alo ia e feilo ai ma le fatino ino tatu anava tau polo keki ia faatasi e malevan no foi o le au fainga luenga le matanga luenga ia ma afio anga lo fatino i polo keki ale aso fo ila le we sa no tono ma fo anga na sala i ona le nga fatau lima ina e tatu tai fono le matu malanga ono lena na fai ai ia la to e lua ia tatu talo mua ia lena sa fatau ina la raile pero tasina ma fo anga Ioi, ana ia le mtafa yona o ia le minsta o fato anga mfainga faiva. Ia le tulanga fo ile, ele mo miena mumu Tasi se vaenga, ai tiai ia o la tiu te tau ave, le ala le te sauno mai ai, sa nga ia le minsta ai e tusa, malana ia vaenga tala feangai. Ina ia fatau nuina, ia poloketi. Mantua fo i o le masina muli nei o le nei tau sanga fa le tupe, o so se fainga malo, o iuni lau tato iai. Ia le tulanga le na ia ngai mai lo fo iulai e se fo ile fola o la ia na ma le fa vasenga ina o mata fa yoi a fionga le pale mia minsta ia minsta lango ma la tum tanga luenga ina ia fa tanu ina tato anava tau e pe ina tato savaria ala ina I momoli atu le tunu ia le au fa tinu e le fa pela e fa tinu lo uma le ai fa solo la tu sama I tu lama taimi tala fea ngai e hawa noa il tatu whainga malo. Ia le tūlanga tonu a lea lewa e tā ua. Faafetai fo ia e le hawa noa le lei. Uina lolo wale tau e le vele maala. E alo iai le whaise wha anoi. Ai wha tino lavanga luenga tala fea ngai. Mosi o tatu whainga malo. E wharinga mai lava a Tasi, lua, tolu, wha limau. E ono mea te telen whatonu ina. Ile narawa weekend. Sa o le. O le toi ngā pisi le na, ia mantua fo I sa whaile fono le pale mene la so lua. Ia, moni. Nena whaile fono le pale mene la so lua. Ioe, le tūlanga na, ia ele avea fo le fono maala
tu tia ia la tom ta fa yoi pa minsta fa palemia fa ale au fenga luenga e alo ai le ma fa intu ai umane i umane se aso wa vai la to ona tulanga pe no fa ma tau mai ma to le fale la tale fitu le po ile na po na ma to mai le we ta wa tonu se yau pesa tala len na ta wa fa lo longa ia ma to la na sila piola fio palemia minsta to alua ma matanga luenga ia sa mawal macho avaoso ia na fa so foi le avaoso ia mo ila to tala fianga yai na maile macho sua ia e sila fiala o le sua lena na pa u tonu wa ila fionga ya to lupe masiana mtanga luenga vaenga u malava fa lo longa te tele pe na masani ai no tala le au afa ia fa tasi ai fo i ma sua tali sua tai vaenga umana na pa u lava ila fionga ile minista ya to lupe malana mtanga luenga esele manai ele tasi ale sua na fai ele lua ave ale pale mia ai mo moli le ile mtanga luenga safi to tonu ile aso o le matango fiela na le te tau no atuai ele aini tu langa fo ile fa ngase ai sei tu malo peta to sa ili ai se ai ia peta to te sa ili fo ini pala malo ia po ni manuia le ai o nga a to le fainga malo ta to o una ta to te auna io ta to tangata no ia mafa tino le au nanga ile ngata le tala ai ai ni tino mai o ta to tala e peila le aso le na Malo Faafetai tele lau Fetalaiga Vaaaoao. O le weekend fo ile lea ua au mai ua whaamatu atu ai masainia loa tu le ao te mai tai minstao tupe. Ile tai lua sa lau afe. O le ani fōringa mai o nuu ia ua ave iai le siaki le lua sa lau afe. E fia ni nuu au le hafo fōringa mai o tangata. Ua tau nuu atu le tupe tele le i o latu ao. e ma eu lavale anga leo le tu eleva yaso o le aso raile na o lama to te pisi ma to sava ia ai tala loa ma fa ave siaki tu malo spuma le iva se fulu iva tu malo na ave la tu siaki tu tonu o le lato tu sia se fulu iva le na ave malo fa matu ma ua maua uma ia tupe ia se fulu iva tu malo ia le la fa nga yoi loa la tu tanga tfainga luenga ia te tauna fa mautu le leo la to a fale o nga tonu po center ia ofisa ia tu tonu anga iai ia le tu malo ia fa tasi fo ile ma nai alauni a le komiti fa fo es full mal fa ale tu malo ai fa fo lalo cha inga le fionga ile ta mao le tu malo po tina le tu malo ia po le fionga le fai pule ile aso tonu ale le suma le aso raile na sa ni ai vai nga ma ia ma eule tu lai mai ia le minsta ia na ia fai va au ia ma tu langa le loto I fale o la na ia matanga luenga ina I fatino ia mantua lao le fionga le minsta tu pe na sa fatino le va enga na ia le so swani fo le fionga le minsta o tinam mai tai mang so tai ia le fionga ia le o talaki mala to foi mtanga luenga ia lua le va lua mo le fatino ina o tato poloketi o le miliona I tu malo I tau sang tai tasi le sa tu pula le sa raile va enga le la sunga Tuilaepa ua iu fia tu tupu I tino tala ua tu ina mai pa lau sunga lau Fetalaiga sa le aula a lau mata I fōlinga o tangata po le e se fōringa wa aia e sila I lato wa ni tala vea I lo tato watu nanga matule ai Taimalelagi matu tele o roa atu o nai te tono o le atu nu o iai ni tangata whapea finally lea ua tau lau o whamoe e iai se sina mapuea whapea sole ane uka ungu wane mea o tau iai se I leo whapea na e whapoa I ia
e malia ona le we sa no le vaenga le a o i leo lana o te whaalongo ai te mio fono palimene a mantua foi le matu te e whai tau mawhatanga whaatasi ma whai pule foi o le tuangai matu te ai whaatasi mtatal noa o matua sui foi ale tala noa foi anai whai pule o iai le wha moe foi lea le wha moe pei sa mamao a o leo vai atu le o le mea moni ale mele iai o matua nau fo ia maua i latou io ai se ale nau wa o i manuia le tu malo te le mana onga tu pito nai tu malo ai uti le fa soa fo i ale fai pule ia mai lana ia tanga i fa tino ai ia po le fai nga malo fo i au ave ia se va a o le leila o le awala lea o le launga tasia o tu malo uma ele fa pea a mea se furu miliona le tu malo se sai ai 2 miliona se sifo au sautena le 5 te lau le ai watu tusa pau a vale tu 5 le fa so ai al committee le tai fono ai le pai pule yo lo no wingo la le tino la le au le fa so ia ila to sili na mo mi fa so o se aso SLL oli o tangata ele ngata fo ila ia fionga i fai pule ia a o tangata nu o tu malo tai tasi ai tangata nu o matua fia le wotino mai le moi mitinga sana nau ia ilato ia mawani masini e fale le ia lato awala masini e suai ia ni loli e fe ave ai mai me mata ia maua ini faya onga ia fale le ia fale onga ia le ia computers ia masini fale le ia fale onga tulanga fa pena ia faini fale komiti la langa e toi langa ai ia te tele matulanga le ia faini polo keti motina ina ia tele ni fala aina awa ia tau maftanga e o lele info ia ifa fita auli ngase fai so ia lele o ngasami toi mafai on toi tapue le amu lele e maua mai ai fi ngota ia mai se foi ia au levana le lo tai pe o tu ia tu langa fa pena lai lele tu le nei taimi ia wa va nga umma mafai na fa lele wa matan na pese lele na itinam tama itai ia fa pe foi ia tau lele ia awa foi fa lele ia awala ina ia nga ia tu Faatuaga ma faingo fia ia ila tou ia awala i tele vave taipe ia ni loli a fioanga o tu malo o tu langa na mole atina o le mtua fia o le tele o tatu tangata ona le tino mai fa mo na lupe le sa tatu mo miti mtal no ia na manatu nisi leo ele tau ia o le o mai level fa soale tua o pa ia le tele o ila tou Faafetai no Fetalaiga va. Foringa maila o le vale tata na te tarituani maina manuia ia. A o tu malo fo i te ofo fo i tai le aro lofa i lona i tu malo. Ai la tu te ena fa manianga e pe ona tu ina mai. Mana tu le ua tino mai le vaenga. Ta ngai mai le ono se furu tausanga. A mata mai le vai luanga o le po na po. Te pa ia ni te la se sila le se pa ai tangata o tatu tu pe ua leva ua faisi loa tausanga pe e fa tala le lava pe nga malo talu ai ile malo tu tasi malana si Singapura ai pe na tau ave lava ma fa ave le malo sianga ile te wila le ala utu le mai le tausanga esene la sa sila fa mo le va mo le te lenga o la iso se Samoa lava ia e le mawhai na tuia le mamalu o le Singapura mali ona aisea o le aso sa tātou sa o loto mai ai pūlenga whaakolone au aina mafuai o tautua mali na masoi le ala o nisi foi na whaaunu ua o nisi foi o matua e le toi foi mai le atu Samoa na whaatawhia le vasa mali mai tele la tala tustusia ia mai se foi manua i maota malawa lea lava e tāua ia i lātou le aso le manu malo le aso le talanoa i le Samoa o i lātou e fai tonu i le lelei ma le leanga le so le nei ia mai oi ave ele fa muamua e tatau so Samoa na ave fa muamua e fa manatu i lon tuto tasi mali ro ele tuna ave se te wila wa te wila le me fo nei mo laula au ina i fa to sina mai ai tulisi e ese fo ila le na la fua ele le anga le te wila ai ave fa muamua ile me ave ai le fa muamua ono le hola o le atunu le limo o le tuto tasi
manatu ai ia pulenga le leio le wo mai wa pule ale Samoa ia lana ia fainga malo e atinae a suian tu la fono e ia lana parlemene suian tu la fono mo moli maila io tu la fono na ina ia te umalu le famisinonga e fua ia le sao marse ai fa tino leo leo ia so faiso ia tu langa ia ile maupoponga la lea a umatu lea unga tupulanga sau lea a unga tupulanga ai tu mau wale le leio tu to Tasi o Samoa ma tua o neila o fe mafu o fe fa manatu e fa manatu le malayo tia fa le malayo le fa utunga tangia ule matu mua ku au mala tau ngale tai ma le va fonti a lo la to li o po tele a wa tama mo la to ai tau sina o tatu mamal o le tulanga lo ia le nai le so na matua to e fa manatu ai e ta ua lava le aso le nei ma va silsila la ia lausunga Tuilaepa ma le mamalu o Samoa wale ngata ila i tutono tia fau a olewa mo moli lava i malae o Afioanga mai tu malo Tasi malae tele o lo o matua o lo iai le tō wha ma le uta malae ia lo o whawhailele ai le au afa ma le moe le malae ma malu ai Samoa e malanga mai fo ila sui whaipule Tasi o tu malo i le maota i tia fau o lae e anga mai la tō ma malu i tu malo le ala anga i lo i tua i Afioanga mai le ua umana tautino le fina ngalo o le malo e ala i le fono o le Afioanga fo ile al palemia e uma le sfulua masina o lo fa manatu pe sa molo na tuto Tasi le ono se fulu tausanga vi ia le tua a faila o sitina matua le no fa mtala atu e varsu ma le iva tausanga na matu afea ile Afioanga o paia o le ale tauasa sa mai a mai la Afioanga nga isa le longa fatali le va mai sa le longa i mulfanua fatali ta vale mulfanua ia pia se i mai moai a wa fo i uti ava noa i totonu ile itia fau ai a fa pe lava mo le ava noa le tumalo ia nga isa o le tumalo la to te sila fia mana onga tu pito le tumalo o lo iai o la tu mamalu le tumalo le la samina le ono se fulu tausanga talun tuto Tasi Samoa o ai la ngona tangata uma e le na tangata ila na tupe fain sauti a fau e mafa longo ai e le na tangata lo ia no fa tu pale ie ai sa va vali ane is tangata ia mafa alo mai ai le ai o le ala ngona e la faila fumanu tu lo le ala ngona le fai faiva le ala ngona le fai fato anga o le ala ngona le au se papa ila to o lo faia nga luenga lea o le tama manu e po le a lava lo tiu tau ave le ala nga ia lo tu malo i lo malai te masani upo lo malai ma fa le fulu ai ma mana tu ai i le tuto Tasi o Samoa o te role unga umana na fili ai le komiti fa foi ma le Afioanga le tai fono le pale mia foi lea ina ia tino mai le tato tuto Tasi ia tino i fatu mfina ngalo o i tu malo Tasi auana o se me faia i mulinou i le malai tia fau ona le malai o tia fau e fa pito au ngafa fo ia tanga te fa pito e nga ia le ai ia au lo nu ia au lo maota ia au lo lawa ia au lo tu malo o lo e fa le upo Samoa mai lo tu malo o lo tausi mamalu ai le kalesia e fa malu ai i le soifua fa le nganga a wale file mu o le tu o le tulanga tonu ale o te lo le sa nau ia ile Afioanga te mai tai palemia e alu tatou tupe ala e alu ao ngā i Afioanga Tasi mai tu malo e fa manatu ai wai ei me alofa po ia fainga malo e momoli tu malo Tasi fa tinu ai i el fa moi le nei o se matua fa fuafuanga poto fuafuanga sili ona le ai se fa ilonga tangata e au le tauola au le fangota e le tau si mai se tangata matua e anga i mai tia fau le ai o le asi ia lona mua maota ma mata pati ia mfa manuia ia tolo la tau sava vali le ala ia matani ting palau ia mafai malangi ni pese mafai ni tau banga solo ia mfa ini fa alinga tulanga fa pena o ai mai moa e mai mo tatou tu amatua o lo mafai ona la tu sila tu iai o lo mai mo sunga i fa ngai o lo mai mo ali i mafai pule i to tonu lava o le malai tele o le tu malo o stu langa na la sunga Tuilaepa ma fa fonga anga Samoa
Faafetai lau Fetalaiga vaa. So le matau tia whainga lau tu whainga malo. Lau tia ia le mātou whaalongo manino mau atu. Tau sola foi upu ngana. Io lea. Lea vaa ua mai a le vaenga lea ia mani. Lea le wana nei. Singa fua. Lea se ai ia le atu nuu se tala wha solo pito le ua tele na ai atu nunga upenga ta wha ilangi. Sisi mai fia mele si pito. Sisi mai lon tua ali si pito. Mai le ono se furu lua. A toa i le ono se furu tausanga. E se fai mea whetau i o le atua i le fui au auna. ia Lea le se ai le tatu malo. o le so Tuilaepa na toe tusi ai fo'i lesi talaanga mau tutu o le saʻolotoga o Samoa Mani e. lea ua e tanoa tasi iva ono lua na sisi ane ai e le afioga i le tamāiga ia mataafa mulinuu le lua ia le tagavai e Samoa ono sefulu tausaga mulimuli ua tulaʻi le afioga i le tamaitaʻi palemia i Afiafi na omi mataafa e le ngata o ia o le tamaitaʻi palemia muamua o le vasa pasifika o le tamaitaʻi palemia muamua o le atu Samoa Mani la. a o ia fo o le alo tulou o le uluaʻi palemia o Samoa ma o se vaʻaiga uiga ese le so e le ngata i lea ae silasila lelei le taufaaofi mai o le safolau o le afioga i le tamaitaʻi palemia e uma lea galu fatitoto sosoo mai ai maia lo i tau tetele o maunga mafuli mai e solo o faamaʻi ese o le tau o le soifuaga ua alalanga tagata o taugatā ono le taua ma le penisini ma le suaau ia maisi lava auala i tulaga tau faamasinoga ua lē masino a o le tamaʻitaʻi lena te tau aveina le faiga malo e ma eu le tapenaga e le atua ma eu ua o se na fanua i lona ia lava i tuaso Dai. e tulaʻi e faaea ia Samoa i so o se tulaga ma ia faamamalu le atunuu toe a o se agata fea ma ia faamamalu le atua le tulafono faavae o le maota lea lava e tauave lava i le afioga tamaitaʻi palemia ma ua ia tautino ua na o ia o se mea faigaluega a le atua i lenei augatupulu e se lagona loto maulalo e atagia ai lona tamaliaga ia mai le tauilo tupu a o lona ia na finagalo ina ia viia le atua i lona soifua tautua mo Samoa e ma eu lava lenei aso o le aso ua toe tusi faaupoopo ai foʻi isi talaaga loloto e fai ma taʻutinoga i le mausali o le faavae o Samoa e faavae i le atua si o tatou atunuu o Samoa dia le atua Tuilaepa ma lau faafoaga Samoa Tai lau Fetalaiga vaa ua fetalawhiaga ua vai atu le tātaimi. Ua mae ale fono o le palemene lena umatu nei le aso fia. Aso fua le nausui ai. anafi Anafi. aso lua anafi Ua toe tolo pō se i aulia tai au. anafi Se i aulia tai au po le aso tofi na au tau Samoa, le aso lulu na mātou. Tau fia le fono ele i talanoina se mta upo Tasi. Na ona tō lau o tala tupe, ta oto. Tō lau le lipoti ale tai komiti, ta oto. O lea lai wha moe talanoa tai au mea umaia. A le ua i lungo upenga ta wha ilangi, le tala le tupe, ale tele lope to tau tai e li tuangai. O lea ua wha matala maila na tala o le tupe, e a ngai le tala le tupe ar te maitai minstau tupe, ma toe a ngai mai i le lipoti, a o lele i tala noina. Nea se sila i ai ale tātou malo lo i le temi nei, ia masiwai ia whainga ua tule mai. ia o le vaega muamua o te tautala le ava ma le migao ona ua foʻi ni saunoaga
ua fa'alele le afioga i le taʻitaʻi o le ituagai po o le susuga e Tuilaepa ia o mea ia e tauna puipui toto'a ai manatua fo'i o lea e le'i faia se tulaga fa'alo'ia e fa'atalanoaina ai ma o taeao ia o le aso e talanoaina ai ia pili fo'i ia e lua lea ma tulafono e lua ia le ua toilotea ia fa'atasi ai fo'i la ia lea ma le tulaga e su'esu'e lelei ai ia fa'amaoniga o tusi e fā ia lo minga ese la leo la faaitai au le tu le avanoa tai sulima minute e fai la flafonga sui ia la fuso la tu finangalo ia a ole lote ina ole tupe ia tonu pe ua vave fo i le afionga i le tai le tuangai ai mana tua fo i ole tulanga lena nofo mai ai le aso lua ole vai aso lena sau se ia se aso e fuala se ia se aso ia e ala lea i le tūlanga mi ngao a ngā i pāle mene, o saunoanga so ona tūla fuai, ia nei me ane fo i watoe mōli ai. Ia tate alofa i ai wa umatua fo i stoa ina, ai o tūlanga uma ia e mo miale atangia le whaaloalo i taualumanga ale pāle mene, ia maona tūlanga Auauau tele, ia maona tūlanga mamalu, ia mantua fo i ele ai ase tasi e sile atu tūla fono, ia au tulanga ia aputi ia wa ole malo Samoa ole malo tatou uma e au iai tunga Tuilaepa e au fo iai tatou te lio lona mamalu ia ole foi lau fa'alele ia saunoanga ia tulanga ia ole alo te lo foi lau iai le finangalo loto ole afionga i fong Fetalaiga wala na ia le fatuainga tausi sila toa iai lana ia mtafai lana ia mtanga luenga ia fape fo ia afionga i le tatou palemene ona iai o latou aia tau e li'o i le manuia lau tele tulaga lana lau susuga Tuilaepa Faafetai i lau fionga i le au tususi le tatou ainga whaupwhai. Lea ua lata le tatai tele i o ta fesili ta te fia mana malama i le ngata moa au. Ia ato o tele o le au pafonfonga o lo mwhai o na mafuta mai le tāpura kalamene nei. Ia au na o le tatai mi. Tu ia le avanoa, tu nisi mta upu tatu e tala noi le vai aso fau. E pia nei avanoa i lau Fetalaiga vaa. Ia o ni mea ni te manatu a te tau mole sila fia e le atunu. E te tau e whailo i le aso nei. A te tele tua ia le tā o nango nei Afiafi. o le tulaga tāua lava a maule avanoa e fa'afofoga i le fono taea tāua tele le fono lea o le fono lea e tatou te tapena ai ia lesi la'asaga lelei mo Samoa i le mamalu o le palemene le ana saunoa i ai le taitai fono e alanga tatau o na tausia le mamalu le palemene e le ai se tasi e toli niu fiti pe sili atu lo le palemene o Samoa ina e fau mai tulafono e le ai se tangata to tasi e mwhaino suia se tulafono se palemene ma o ata va'aia ia e muli tai ai i saunoanga Masani ai le fionga tai o le malo ina ia tausisia tulafono ia muli tai ia tulafono ina ia fa'amamaluina le palemene wai fa'amamaluina ia e tau fa'amamalu e tangata uma ai mai se lava i latou o lo tutonu o le palemene ia lea la o taeao la fa'atino ai ia vaenga ia o se fono tāua o se le sona mo so se tasi fia fa'afofoga i ai tele ni vaenga tāua o le a maua e ala fo i la flafonga taeao ai mai se fo ni tali pe ia ona e sila fia fo i le tulaga na tula ia tuai se tasi o sui o le tuagai ma tamua na nafi ia le tele sana fasili e a ngai le lipoti na fai folinga maila o la lavo o malama i latou la fo i au latou le fa'atauaina o le mamalu o le palemene aua nei fa'aoa le tau pe a fa'apea wata mai tele se tasi wai le mafai se tasi ona latou fo'ua le malo Samoa o le malo Samoa ona tulafono e fau mai tonu le palemene le fau le ala le fau tonu se falfenga luenga ia pe fau fo istangata o lo iai sona nga va fa tulafono le ai e fau a mai tonu le palemene o no lo iai si fofonga o lo iai fina ngalo o tu malo e lima suma tasi o Samoa tu langa fa palota e fai mo latou suni moli ia mo le si mena fa manatu atu ala usunga Tuilaepa pe no fa ia tu taimo sola
whaatau mai tātou vai mai Australia, New Zealand, o leo lua vai o whaatau mai Amerika. Whaatai atu le sunga ia pasi kokona mai nai I Utah. Ia nana ia whaatau mai le vai ia Sion Tamai nei, ia whaatasi fo I mane suni mai nā po San Francisco ia fo ia wa amtua alu al tātou vai, wa ilo fo I tangata Samoa, se tā ua te lele vai mo mātou, e tā ua te lele, e pe tau ona isi taimil tātou vai, o le mea tele suia si kolo rocks le vai mai eian, bo nai le lei mea tātou vai, Ia welo fo ile Asia nei ama tātou inu vai mai ai Samoa ia so ia. Ia le vai inu le matou nupi fa sua lua fo ile. I fa penale taste le vai. Ia Faafetai tele I lau va tai ai le nai toi minute ia. Ia va toi I lau fionga I lau Fetalaiga va. Ia ile nga Faafetai moli atu nga Faafetai tele ia te oi. Ia te leu so tau so atu. Ono faavano ino lo taimi tele se fale aonga mo na yo tatu tangata faafonfonga ai o le silio ia me uma o lau nanga malau tautua ile atunu tili tula mai na e tamo ele palota au le o faonga ina o e tua ilo uso na lo tamo e ia le fai masui pale mia le foi la te tula mai e tautua ina o fia o matamata ia tana e lafo maia e lua tu mai le tonu le vaa ma le foi le vaa nga isa vai ta fia I lava mo ta mita fai ai I le soi fu ma lue ma soi fu Auaunaga mo le toile nga Faafetai tele e fa ngai no le soi fu io e tautu ai le tatu fai malo te tai ia ma le tatu fai malo o le sunga o le Fetalaiga ia vaa ia o le agent na tatu asia I Samoa mo tatu uma o fa mo le vai io e tatu ia I fafo o ka le vai ia vaa o le a foi o ia le agent mai Samoa e le nga fatia nei tatu tangata I Samoa le vai fistam ta ai tango o ka tu le vai wala au va fa wo ia va le messenger ka ka fu ke fongi e wala wane ia va le messenger ia ma oka ia le vai si utamasi utinasi o uso tangata umorainga le lapa o mo mawina le ia to va le tau o le vai ia fesota ia tu ia lau Fetalaiga mo le vaenga ia o manatu o le ua tātonu matata ia vatuia le avano muli e te whatu whamai tātou atnu ia mta wha mawai ai. o tala fia lau sunga Tuilaepa mo le whaafawanga Samoa. E aina ia tātou wō, na matua le maua se avanoe mai le vaa nasi. E nau mai si tina fua nei, nau mai le vaa whangota. Ono nau ia iai le aso nei ono skuru tausang, o mai sa la fai, o mai mo mori mai o waru piki mai le wafu I muri whanua. Ia e tane, a fa le whaua o pikia I le wafu I muri whanua nei Vaaaoao, ia mato mai, a fa le lima o mato I tai, le whamtala atu le nau o tangata. So stangata Samoa, le nei Samoa ai le nau e alu I tia whau. E fōringa mai e lo atolo na nau, e Faafetai le atua o atole ono sku tausang, a o Faafetai na ia tula toa o le atunu, na malanga mai I le whaangota. Ona fia awai, na lato moli mauia, lena pu e lato wata minsta. Ua fia ai ma abatu lunga o penga ta whailangi, e tūlanga whapena, Faafetai atu fo I stato wo ia leota Strickland. Strickland la peia o lai o Seattle ia. Seattle. Nai senu whapena. Ia nala Tacoma ia Faafetai atu fo I malo a whai o e maua mai tatu ko kalame. Ia na ufta o matu lau ta whaonga I Utah. Ia e manuia tele ia lau whafonga anga. Ia tatu ainga malava o lo whafonga mai Australia, New Zealand, tutuila Fiji. Ia whapea fo ia wa I Amerika. Ia lele o toi tele tātou vai nei meane tuaina e oka mai. Ia na e whanoa lea wa. O le vai asa fwile toi taunu mai tātou oka lausunga Tuilaepa. Taunuu atua e vai asa uma. Atua e vai asa uma. E rau atu whaisi tere vave o e atua I atua. Marta koko ia tauna alwatu ta ua nei vai aso. Ia lelei. Ia. Faafetai tele ia te ia nei tulae mo le atu Faafetai tele lau sunga lo tu mai to lau pulenga fo ia wa ia le whaafonga Samoa ia Samoa poto ia pamia le tu nei tulae so i ia Samoa ia le na Samoa
Faafetai tele ia te oi i lau fionga Failautusi ta Failautusi i le vai asfo Failautusi pe le telefoni soifua mai manuia Ia soifua Tuilaepa manuia ia i mea soifua tele. ba soifua ia matangofie ia mata uputu ina mai e le tatu wo fo i marpaanga ia e pei ona tatu mafuta i vai aso uma i vai aso Tasi i aso lua uma o le vai aso ia manatu o lea la ua mai atu le tatu wo mo mua ia o le tatu le ua tatonu ale Tuilaepa ia se tafu se pese o le tala le Tuilaepa se fulu ia e mafuta mai ai ia le tatu le sunga i le Papalii John Taimalelagi ia ma le faamala malamaina fo'i o tele o nisi o tulafono lea pei ona o ia ai ia le maotafono i tiafau ona ua nomi palu faasapasui ioe tasui atu le mea sui atu le mea sui atu le mea e au noa ma i latou na faia ioe ia tulafono ia po o le matawhaioi ia le palemene o i latou na e tusia ma faia tulafono a le fōringa mai si mea tatou ua alu faasolo atoa ua pule ala tangata ia o le mea manatu e sui a le saulu faapunga o ni sasi e le ni mea te tele e mwhai au ni oe le ai o le ese al meta o le sasi ese al meta o ioe ese al meta o le deliberate o le mo le faamaonia o le fai ma le mautinoa pe le winga le na o le tala ia ele te tau ai ona o tatou mamā le tatou mata i mea ia i lau sila i ai ma lau ai ma tatou ioe pulatoa i ai ina ia mawhai ona whai ma whaleaonga ia mo i tatou uma tala tatou pese lea ia ona i lau taina tu pese lea ia e mori ai alo whaanga o le tatou tautua ma le auaunaga i le whainga malo ma le whaamanatuina o lona ono se fulu tausaga lea usi me le whafonga ia le pese le vai tatou foe o nanga i mailo lea ia matu nei mtaupu laiti e tusa o mtaupu whatanoina o le nei aso ia mwhaatalitali ai le tatou o ma le tatou paanga mulimuli ia pe atali tulae se fulu tatou ina New Zealand pe atali tulae 5 ia te utoi New Zealand ia utoi Australia po le tau tolu pea ia o le taimina ia i matou ia lona winga lea ua toe i tula atoa ia ona o mai lero le tatou malo mulimuli o le nei aso o le pese le matou te au alofa atu ai Samoa i lou tula i mai le atoaga o lou ono sefutausaga ioe simana fafon
Fatalautusi fonga tai o fo ma pia nei fo Afiafi as fa o poponga o watamua. O le sa mua ne o Masino uni sui ai fo ile tau o swa o Samoa. E pe ona sa wai mai fai ngā malo talua e tasi lava le tau e alwa ile kiso kala sini mal pen sini le masina. E tai. O le masina ese le nei le mawa e le si itanga o le tau o swa o ye nei. Talu tau o tupu ia tunu o e pe o Lucia. Ma isi e tunu o lo fa tau le o lo asili ona mana o mia le laulangi. Ma tatala ai le atoanga o le ono sfuntau sanga o le tutu o tasi o Samoa. Ile si itanga mawa e le swau. Wa amata tuai nei mo le pensini, tolu tala fitu tolu sene le lita. Fasu sene le wasi ita iai. O le kiso, fitu su sene wasi ita iai lona tau. Ile tolu tala iwa valu sene. O le kalasini, si itia fo ili fitu su sene, ili tolu tala 5 sene le lita. Na amata tulava le Afiafi le te tau longo. O le pole so lua ile se fulu lua ile valuanga. Na lau longo ile tau langa mafio anga ina ua te tau longo falsa. Ina ua ulia le aso mua yuni. O sa sao le atuanga le ono se fulu tau sanga. O le tuto o tasi o le tato tunu. O le Afiafi popongi na whaalongo ina ile te tau longo mai le tau langa. Fetai, o le ngā lulue whaatasia i le malo ma le awo si tau langa. Le ana mōli mawina i tā ngā longo i le valuanga o le pō. O sisi ngā fua lona ono si funtau sanga o le tuto o tasi o Samoa. Ua moli mawina ai foi, le whaaloalo ua awe ai nei i le whai ngā malo ua tūla i mai le Fasa. I lana pāle mia ta mai tai mua, e nā te sisi nā ele fua o le lona ono si fulua i o tau sanga o le sautonga o Samoa. O le fionga le sa whaapito, le fionga le pāle mia fia mena au mimta afa. Na ia sao no ina ua tātou fesilingia. Ile avea ai o ia matamai tai mua e sisi na le fua. Ile masa tamai tai pāle mia mua fo i o Samoa. Ana ia sao no mai, o se awa noa e le au maua, ma le o tangata o mafo i lātou te maua. Ai la ngona lo na Faafetai ma lo na lo tomago lalo, o na talia aloa i ai, le alo le kāpeneta. Ai sa lava o sisi ngā fua le ufa iloa mai e foi e le fionga le pāle mia, i le whaai ui unga o le pāle mene o le aso tolu tasi o me, le iai leo le mea lofa al komiti o le sisi ngā fua, moi tū malo uma o le ufai la tau whaafianga po sa, e sami ai ia le saulotonga o Samoa, ma le a whaui atu nā mea lofa i o la tau whaipule. O mai ai nei ngā lue ngā komiti su e whaapitoa al pāle mene, whaasanga, i le whainga o suinga i pili e tolo le whaamsinonga o whanua maswafa. Lea na pale mai le whainga malo fau al Faatuatua i le Atua, Samoa o Tasi. O lātou mawai, pe iloa ai, e whaako PSS o le nātu la fono lo o peopea. Ai usi mai le whaafonga le taunu ungol suenga al komiti, malana whautuanga le pāle mene. E fionga te i fono, aua pa au mulipola alo i tafua. Matou mai tauina, ua soria vaenga o le tulafono, pei ona iai le tulafono, iwa tasi ma le 5, o tulafono fitu mainga o malo minga whasalalau o tulafono lua o malo vana. Ma le tulafono tu mau, se lau valu ono pui ti ma le pui i. O lea fautua ina i le pālemene. Ma ua tu ina tuai, ma le fautuanga,
Al komiti su e faapitoa lenei i le mamalu o le palemene nei e faapea. Ia o te lenga o galuega faakomiti su e faapitoa lenei ua faaigafugaina laga faaiʻuga ma ua fautuina ai le komiti ma le fono aoao faitulafono mamalu e faapea. Ia aloaʻia ma faamaonia le lipoti o le komiti su e faapitoa lenei i lenei palemene. Muamua ia vave faamatu ese pe faasolomuli mai i tua. Immediately dispose tulafono nei e lua. Ua afia ona suiga ma ua faatino faasoli tulafono e se tagata po i tagata. Ai ua talitonu le komiti i le o le atoaga lea o nei tulafono sa pasia taime. Ua afu ai ona matuā maua nei lomiga ese e fā. Lea fautuaga u faatati atu ai lenei komiti suʻesuʻe e faapitoa le palemene ua maeʻa le galuega le komiti lava latou ia. Ai ua taʻatia atu le kapeneta ma le palemene e ou tulafono e lua. Ua talitonuina le matuā faaletonu ma ua satia i le agaʻi atu le tulafono soli tulafono. Ona o le palemene lava ia e fausia e suia solo ia na ia lava tulafono e aunoa lava ma saisi malosiaga. E ono atagia ai le lē tumati o le palemene o Samoa. Parliament sovereignty supremacy of parliament. Autuina foi le toi sila le palemene se fotainga se tulafono e ai whangasolonga o tulafono Samoa o le Legislation Act for Samoa. O le anganga lau whionga le whangafutalai le komiti lei. Nei e whamo ti se tau ofisa ma se tau lominga. Ma isi tūlanga suinga e ono o atu i ai se whainga i se suinga. I se tūlanga o soli ai tulafono. Ma e ngai tolu o se tulafono tuina atu whaatasi ma le tusi whaamaunia o teu peunga ma le sainia le ao le malo. O tuina le komiti le nei ma le anganga whaalalo. Mei e tuina atu le mau whailonga a le ao le malo i tu umo le tulafono. E au fia e le whaava malo o le tusi whaamaunia o tulafono. Certificate of amendment. Ma le tino le tulafono o lea whainga e manatu komiti la ale ma whai ai so se tasi o na te whaia ni suinga. A toe lo mia nisi kopi o tulafono. E se mai le ua i lo minga alo ina. Mau tinoa matari tonu le komiti se sue le nei le so lo iai la tau na whaia. Le solia i la tau na whaia nei suinga i lo la tau lava suia o tulafono le pane mene mamanu Samoa. Au noa ma le uia o tulafono tu mau se laus fu maritonu. Au atanga ia le matua solia le vaenga 5.5 tulafono. Ma le fetunga ina o lo minga fasa la lau o tulafono ua o valu. Fatasi ai ma le tulafono tu mau se lau al wono. Ilona pui ti ma le pui. Le au fautina le palemene ia fasa atu le nei mta upu le ofisa o le loia sili. Ma le mta ngaluenga o leo ma molianga tala whengai fasa o li tulafono. Mo ilato uma e afia le nei mta upu. O fionga le fonga Fetalai. O le atoanga ngā o su enga le nei komiti whātoa iunga nei tulafono. Le fionga te fono le komiti su e whapalemene au pa au mulipola alo i tafua. Ai sauningo le tai au i mulinu o tia whau. Na saunoa whaapitoa i le fionga le palemia fia mena o mimata afa. Faafetai i le atunu o le paia ma le mamalu le Vaaaoao lia. Ai o tāpua inga ese a Samoa i tue fia o le larolangi. I le mai a e ai o le sauninga na ia sisi ai i le mai a ne ai o le sauninga na ia sisi alo i ai le fu o le salotonga o Samoa. Mai na afia fo ila na sauno anga whaavivi le sao a li i matamai ta i leo i ono sfutau sanga o Samoa. Lo tu mau pea le tālinia, wali i matamai tai, o le malo e peo na tātou ngōre mau na le nei tai au. E o fofo i te lotu, i le mawhai o na whaatino ngā ruenga mo le pui ngō le sao ngā le mū o le tino. Sanga whai i le tālini o le siva ma le pesi, ma le musika. Ia le lei fo, paa ngalo ai le toto mawalunga ma le tino puta. O le tātou por kalame, mo le samin o le tātou ono tufuru tausanga. E atoa le tausanga atoa. Ma o le amau o le avanoa, e sila le pai o le tunu i whaakirianga o si kamukesi. Ta alonga maisi por kalame tō mia. O le apa ata oto mo le tausanga atoa.
O le whaamoemoe mawalunga. Ia maua le soifua lau le lei, na ia tātou folau pea, ma le Faatuatua, au tātou folau atu i le lumanai. O whaiva tāpua ia, e a e malamanuia. Lea wasi i le tai le sao le tunu, folau atu mō leisi ono sepulu tausanga. Tātou folau ma le Faatuatua i le atua, wa ona o ia, ngonga ai le sou. O le tātou malanga. Ia manuia por kalame uma, o lo whaatino e tu malo, a fio anga malale panga, i le nei yaso mo le tātou tū. Ia papua loa e le tua, e tua o lau a fionga le ama malu, male masiofi. E sui o le fono sui tofia, le tapa tolu o le tātou malo. Sui o malo mai papo, le nofo ai kālesia. Ai mai se le pa ia o le tunuku o lo tātua e mai. Ia manuia, whamanatuina o le ono sepulu tausanga o le tātou malo tuto tasi. O ta mua nā mai Samoa le nei tai ao manuia te ulumanga le nei fo ia so le aso mua iuni o le tūto atasi o lo tātou tunu. Ia, na ua whaafonga tātou atunu ia o se waainga le nā ia Samoa ma na telefou ia peo na tō whaafonga watu sa o lava i o maota malawa i lau lavanga ngana. E te pena mai e le tātou sui o le tātou aulanga ia o lo whapeo na ngalue mai Samoa le Fetalaiga le Afionga le ilua a mesene tanielu. Ia ele tau whinga peo na uwhai atu o lea ua se fulmaleono minuti te ele tu la e iwa. Leo toe nā malaina le mea o lo whiangai ma le tātou atunu. Le so peo le ua ngalo atu o na o taipu o pupu le taimi ia ai sa tau fisiri lava po le atu langa o ia le pre-boiling, le pre-boiling a le tātou palota lea o lo tapena i le so peo o whataunuina ia po le a se tūlanga o ia le pre-boiling ia le tātou mototele i salafai. Oi o lea, ia atonu i se teimi i la tamai ia tātou whalongolongo fuila ia i le nā vaenga. O le tūlanga pe o na silafia, tasi lea mai matautia, lea tu te whaafonga mai. Ana le tūla i mai le malo fau i le teimi nei, e le ai se tape nanga whapea o le whairunga ina o le malo tutu o tasi, o le tātou atunu. Tasi le mea na manatu lava le whainga malo ua umatu nei. Ioe, o te le popolea pe le fifia mai se si atia. Ai, o le vainga lea le tatu. Tasi lea mea sili o na taua. Na tau ma whai le whainga malo na te at nei. E titina lea. Leanga o tala whaasoro pito i o le tatu anu. O le history leo Samoa. O lea. O le tūra i mai. Ai, na tau ma whai a le awanga ia. E whaatupu laola, e fui, yo e matapue le te wila. Ioe. E tapue ma ia laola le te wila. Ai titina si mesia. Tasila le mea te tau o na pepese fifia le tatu atu. O ta fia. O ta wa ai atu le atu nuu. Wa sangi mai le atu nuu atoa. Savoi, upolu, ioe. He ofo i motu sae. Heo whare moto tula manua o te taritonu. Langa e tasi ro tatu alunga, tasi i afuratu te tau whailangona uma. Ai tu te loa. Mena na lena o le taina se vi i o le fua le malo tuto tasi i whamanuia toi le tatu por kalame. I le eisa langa o Amerika i pe o lea e lua ngi ai fua e lua tuila manua i man malo tuto tasi. Pa wale o la matu whamanuia, a o fo sisi le fu atu tuila, na o matu moonga, e watu, e whailo ailo matu nauna watu, ia, whapena pe mere na e seile tau tuar si ufonga o tai au fo. Ma le tele o le tio o lo i Australia ma New Zealand. Le rawo whamtalatu le winga, ma le mafuanga,
e alai ona le taina batu ai le temi te vai me o felelei matoi fu ai tolu fu ale malo tele fu ale malo tuto tasi e ma fu ar territory e manino mena o tatou ai e Australia ma New Zealand e te vai tua ange ngi are fu ale malo tuto tasi de le ma o tau o inei e le tarafia ngai le tautua ma o nanga ale si fonga o le tai fo ai sea ona o wing o mela ia le o famtalatu le atu nuu e atoa i ai Samoa na lua. Whainga malo tuto tasi, malo tuto tasi, ma whainga malo America Samoa, tuila manua. Ie pi whapena, wha marurua toi fo i le tatou, le malo tuto tasi, ina ua ule tatua se pese whaeloa tuai le sisinga o le fua, ma le ai na ono matou mo ngā lofa, e le mwhai ono matou o ese, ma le tūlanga le nā Samoa. Le mea na whana nau ai ma tanu ai o mātou pute e ao whaatonu folau ai e mātou whanau. Te whiu e te aru le lalolangi tele. Po o whea le mea e te aru te lanu pae pise pālangi. E te tū mai ai le tū lai ma pālangi ma oe. E stand out mai lava o oe o le Samoa. Pe a fo i pe o lele le vale le tau le alu lau nanu. E te nanu mai lava o oe o le Samoa. Mena, so not so much o le tuaturunga i o le fua, ma whaangingi atu le fua le tatou an malotu to tasi. A o fatu, ma loto, ma mawhauwhaunga. E angi ai le fua an malotu to tasi. Ai ona o le vainga i le vainga lau tele i to tono le nei atu nuu. Le hafuanga le nā. Samoa le atu pele. E le lei ona manino mamala malama i nei whapea mai fo sisi. So na fai mai le ai se fua le ai se whapea na. O matu wha manuianga, manuia tele. Tatou ale tiona i nai New Zealand ma Australia. Sanga i ane, whaangiangia le fua i nā. E lea whaina ia manino mamala malama lea fuanga o lo tu wala lo atu i le tūlea. E le la tamai, e le papau le va ai le auaunaga le siufoga o le taeaofou i le tatou vanonofo i le lau tele o le vaai ma le silasila mamao ia i tulaga faapea manuia tele lou ono se fulu tausaga Samoa le malo tutuatasi ia foʻi o lea ua atutatu taimi 2 ia toe 3 minute ia ona na uta ua le ma interview le na umatu nei. Fatoa umatu ale fono lea uma le pale mene. Lea na uma lona tō lau le tala le tupe, le ai sisin tala no iai. Uma tō lau le li poti al komiti, le ai sisin tala no iai. Aia, ua tuu a fifi le leile pepa ila, tuu lunga le fata se i tala noa iai tai au. Awane, o le ala sila lele ua ngia ilunga upenga tawha ilangi, le tala o le tupe ua tala noa i ai le sa fai mataitai o le tele sa utala te fai atu le mena. Ai pau ale nao le mea tātou te tilo i ai Samoa. E le mawhai o na uma le mea le o lo tula i mai i le teminei. E tusa ma le natura o mea o le ola nei tatu. E a o ina lo tātou le natura. Le lava e fai atu le tala. E le taitai uma le vevesi la i ai Samoa. E le taitai o na uma. Ai tau te loa le mea mali e. O lo o iai lava le atua e file mu ai Samoa. A o winga o tangata, ma mea tatu te whai. E le mawhai o na ave sea ma tatu winga o le tangata. O a winga o le tangata. E losi vale. E wha maualunga. E fia iloa. E fia sili. Ai sea. Le anga te tali tonu, lava ma o tali tonu au. Ile natura. Our human nature. Ma le natura o mea na whaia e le atua. Tau te whiu, tau te whaimei, ia tasi Samoa. Le au soe matua whawhine. Na tātou whiola mai fo ia.
ia le mea na o lea. Fitoto, ai pauro na se senga. Na iai vai fai ina vai taimi. Ai le iai ni tūlanga whapea. Nioe. Ele iai ni tūlanga whapea o le tau mawhai. O le si vaenga. I ti ngā lava o na luatu le whai unga. Ua whaia ina le palota. Eo te mana tua le vitaimi wa i kolone. O te mana tua le vitaimi o tupua. O te mana tua le vitaimi o tupua tamasese le alofi le wha le lua. Taimi o ina ua uma matafa. Ioe. Asa ua le palota o whaia ina. Alu fia. Whaia ina fia le tangata ia. Halu le tangata ia whai le aurona ainga. Toi whai le palota le taimi na o la te toru tau sanga. Ma whai le palota. O whai le whai ngā palota o le si toru tau sanga. Ia toi tau whai o mai. Tau whetuli uma tangata i rungo le fua o e fia o le palota. Ai le iai la ni mea whapea. O le uma le toru tau sanga o lesi nofo inga. A o tau mawhai pēr le sa nofo me le pule, sa nofo mai i le pāle mia, e whaaleanga, me le tūra i me te mine. Ia se vai le li tala noina, le tala o le tupe, e li tala noina li poti, ale komiti, sue. A leo sara lau mai lana ia fo i, leo sara lau mai lana ia va ainga ma lana ia fo i, a ngai whamtala mai, lona le fia i le tala le tupe, a le tamaitai, ma au mai e na negatives, a ngai i le tala. Te le muso fo ila o te tala no i le mele. Si tatu whaatatalia, i le tala no ina, tai au. A o lewa a la langa fo i le si vaenga ma fai mai, o le sa o la leo le tala o le tupe leo au mai. O le ala uwa aisa mo i mea ia. O le ala vai le mea o le whaapai tau. Mea o le tau whaaleanga. E le nofo le lei. Mana tua whainu whaamtalatu le moe ar tangata e sa o le mawhauwhau, ma le moe ar tangata e le anga le mawhauwhau. O le tangata sa o le mawhauwhau, na o na palasi atua e le moenga ka angururo. Nga le palasi atua moe lo. O le tangata e le moe le lei le mawhauwhau. E vivini e a moa, fuli le taumatau, fuli le anga vale. Karianga, fao, io e po atua le lo matua le vaveao. E o la e whapena. Fuli le taumatau, fuli le anga vale, fao, karianga, o lei longa, ia ku, lunga, halu, whata ele. Winga na o le tangata, fau leanga. Sa o na iai na mata mai na iai ia isi e le tautua. Na iai le si wafu isi vaenga whaile na iai. E le tu lai mai lani whainga whape. E fau la le melea. Ona o lea. Lua se fulu, wha se fulu tau sanga. Ua whaima mea sua malie i a teia le whaatonu o le atunu. Tu ma le sasa. Wa le tone le temi nei. No tam whai e a foi. Le lusu wanu. Le lau tua pe i lunga. E le tala noanga lea. Ina ua foi mai. E lau tua. Se tatu tilo la i le tone le tangata. Tumu le pepelo. Eoe. Whaalata upu. E mai le mwhanta tu e se mea. Lea lava tatu te vava. E sa ili pea, se ava noa e toi fo i e le mele. Olea. Lea le me toi fo i e. O le nofo ma le sasa le atunu. O le whaiatu ia, o le whaiatu oso. O le nofo ma le sasa, whaatonu, sua malie le mea le whaaloalongia e tangata. E le whengofie. Whaaloalongia le mea o ala ngā tupe, ia vai leua nofo ma lote mai le tala le tupe, ale minsta o tupe, e le i whaatara noina. Aua e whaafonga la iei. O tau whaafonga la iei i mei e lau mai lunga o tana. Au lea. Se i tatu whaarongolongo i le tanuanga lea. Le nei vai ngole Afiafi le mai mo mai o le tātou o tunuu ia e whaatalo whātu whaafela i atu i le mai mo mai e le ngata. I so se Samoa i Samoa nei. A me se voi so Samoa mai mo mai lungo pera te whai langi i atu nu mamau. Talofa lava. Ma lolo soifo manuia, ma lolo soifo maua.
O le fiafi nei te manatu le ato e whaauau le proklame ma le teitai o le vaenga le HRPP po le vaenga whaupufai e puipuia a ia te tau te ngata. Le sunga Tuilaepa i ono Dr. Sailele. Ma dili ngoi ia le utoe Taunuu i whanua mai whonu tanga na au ai ai ia tunu i mamau. Ia pa talo fatu lau fionga i le teitai i ta proklame i le nei fwoi vaenga le fiafi ma lolo malanga maria ma lolo soi fo maria. Malo foi lo sumai le aso no fa pleti le to sumai Ai sea. allora no kurima o mal parme ya si le fai kule fo ya la tila o sau mai le si tu langa o le pale mia I whailua mai pia le langona whamon tu langa le el teta ele ko ngai o le te tau bia le la o te se e fo lalo ele tu langa o le makwale kau bia O le te whaipule. Me tonu ana manino le lei tulanga na we ia. Ia whamonianga ma le sosia le na o le tunu i lau fio. Ia ai whamalolo malanga manui. O na whea le sa mai ailo whanofo e sia. Etus le tato no tas ya la o ta fe lo ai ile ta le Afele to ya wa la mala fa tu la ta no na mangalo la Whanofo e sia. la fa no fo se wa no to no mai fa no ya le ti al Tasi il va solo là no Ilesa. lesa to no mai me mato falene se mato ho i fale mo ya ma matai lon ya lo fa no fo se ya la fa tu amon mai tu so wa lo ne tu la ta lo no ma ya mai ola ma kwa fa keke Ia. me shel fa ma wa wo fo i mai fa sa ka wo la vea o fo i mai nge al fa te si le ko ki mo wo ko fu lo ma o fa na o ma fa na se mulinga le e mulinga ko kula fongo al tato committee i kula fongo fa ka ko mai lo mo ku manga mai Ei. ya alongo ya e kia kwa ki ngo foi I le pa. il ko ai ngel pa ke ia wa mai skami alona wenga la le foi va ya so se yo ai nga uma alona wenga la ma kwa o fa ke no fu fale fa nai belaiti o wane ma fota tu ini ma ftanga Ma whaangana na leina elefono. ma pangal Ah. sa Taunuu mo meole sa faile mo meole ole me vole le fono o lo mai fakala ngoma mal komiti Okay. e sa tal sanga si mato fele fono na mato tala nole pe na Masani ya ma ka akamai e avo fucking ono ole mana ol parmeni tala no ale lipots sa mai foi la le elato fa sili pe tawno o we ka o Ia. family ole e Fasa u la lo tu la fa Ia. on ngas so le sili e te mana tu te no fa no fa pito mo ya va ele ka un fa me fa pena E le te taun tatou fiu. E le te tau on tatou fiu langa aisia. Fato ato e tau maua mea le to file mu o Samoa. E adu e seta maa lole completely from the parliament. Mai o le tala sao le tala le e avatu. E Fasa le Vale. Ai e le teimi sao ai.
e fiu le kapeneta ma le whainga malo la i le taimi nei. Se ilonga e o ta malo le o onga e te tau o no o iai. To afile mu le palemene o Samoa. E o fo ilana vaenga wha upwhai. Na ona wha pia lava o le ave ese. A o le downfall fo i leo le HRPP la to. Le mwhai o na to whaia se whai unga alofa. Pe afa pe toe mana na o e toe fina wina e le latu vang wha upwhai i le tūlanga. O le tūla i mai e taita ia Samoa. E leo toe nā ma le laina, le awhaina o Samoa, i mea na tūla i mai i le taimi o le lua se furu tausanga taluai. E iei taimi e te whalongo e taimi nei. Wa lewa na nofor ta marole i le ulunga o le alukapi. Wa ai ana le suia le whainga malo. O le ale wa ai ale tato atunu. Pe HRPP, pe fast, ai left a matana manuia mai le au le atunu. Ai sea, tau mia tu inga pule anga lea. Lea la usau nei mawhai mai o lea se tova ai le au le atunu. Lua se furu tau sanga o oki le au le atunu. Ai lalo le ta inga ta malo. Al mea foi lea. A o tūla i mai le tatu whainga malo. Sa ili se tangata. E suia ta malo lea. I to tonu o le nakapi e tatu le ARP. Mai o mea moni e mea tatu te tala noai. E le whapea o se ita o wha moi po se ita le ale ta ure ita. Ai leanga e le toe nā tia se mea o mea umanei. Se manu Samoa tatu te wa ai. Lea la e le te min sa wai mai o wa ai mai isi ana sa unong whai mai ua ita fia me o se i le amana. Wa ai mai falling off fia me. Look who's talking. Look who is talking. A o nei le atunu e toe au mai umai la langa mai lunga na saunoanga i to tonu le pale mene ma lana upu e masani o na whai. O le are upu. A wha se lau au na tutu lunga nisi e wha se lau ma le tasi. Wa, o toe wha longo le tala lea. Ne ai. Leanga o mea na fau e tamano lea. Lea lava e muli i aile to tele. Te tonu mai, manuia Samoa i le malo ua tūla i mai i le teminei. Ia le na, sorry, lea ua mau mai, o le meo le ita wha moe. Mai ua le whaia ina, loa whaia ina. Au le langa ea, sa ili asi vai panoa, ina ia mawhai lava. Ona toi o i le mele, o le pule whakomenisi ona whaile atunu o Samoa. Ai le toi songi. E le toi songi i le avale oti. Mela na a o no tautuaina. Te musu ai mea nei o le talanoa matu. Esia, e ngā loma turoa. Ia o si vai sua foilena, o si va piapi foilena. E toi ofi mai i tonu li ti apo. Mena na leinu toi o i mta upu i seina i le so. La ngai tasi le tangata. Na Afiafi le seina le fai ai ma le mafaufau. Lea. Le te taura na tau ita ma ia tau. Aisea, langa o leo te tala noa sa o Atua, ua te tauna malo lo Tuilaepa from the government completely. Completely banned from the parliament. Yeah. Ele ese loa ia Tuilaepa ma mea ia. Tari tonu mai le Fasa le Vale a Taunuu Samoa. E male no fo inga le lima tau sanga nei. O le lava. O le whainga lava lea e whai ai. A umatu ngaloma i lea mea, e sa ili sisi mea. E sa ili se vaha piapi. Ia se whautala. Lea la sa pali ima te toe tala noan pali langa na whamtala e pali ili tula fono. Lea ua whai komiti su e le pali mene. Ina ia mawhai o na nofo ton alana lea lana o mai pali.
e mawhailava na toe a ngai tangata ile whamasinonga maualunga pe a o ia na ia tatau. O a lani ia tatau le la toe tapena i whauta i Samoa. Whauta i ai. Whauta i ai. Ma eu tāpenanga ale malo fou i le whailonga ina. Taro sia awani whai ni me se tele le te wila lea. Le whai atu tatu pōkalami. Tasi le na aso le uso lea, le to ina lea. Lo na aso lea, o le aso ea. E wha manatu ai lana tourism. E wha manatu ai mea na ia whaia. Ai avi ese mea na ta pena mai e Samoa na mua. E le te tau la na whapongi saina umi e tātou. E le te tau, ma ai le whatoa, o mātu le whono, e le ai ma se mea o taranoina, ai oso whaila na live len au mai lunga mana tangata tu fesili atu, uma fo ina whaile whale a uma whaile a onga, fesili ma le melea, fesili ma, pau yo interview e makua rehearse le leia. Le na ria e le siwe temi, se me whafonga na la wawe temi. E le au mai fo e tūlanga wha parliament. Kau ke ngofum ka lepe ai i ta ia lo fata o tu mai o tato malolo tui foi. E mo le pui pui nga o tangata mai le wha mai a me se whanau. E tato mantua le. You must lead from the front. E tau ana tau solo moe a tato whaka oko mo meo o tu lafono tau solo moe a kakou. O nga muri ani. E le amai a vo i la. Le tulanga taua, e taua no aua. Ai ka le pega ku la fora le si la mai la tu. Tau solo mo ta o le. Se whauta sa moa le me ta o le pepelo le ainga. Sau i me o atu iai, ai whai atu tangata na whauru whaleina e le ta tau na whaise whainga whapitoa mo oe. Le mana e tautua e le atunu. Ai whai atu ran tala le ai. Te le mana o le mena e break ai. Se whauta iai. Se whauta iai. A whai la o le nā. Sa ili le malo i la tau le sai o sa whai le mele. Po o ai tonu le nāna whai le mele. Tasi la i tangata le wha maoni. I o lato tiu te mwhai. Le o fesili a Tuilaepa. E le ta tauna whaise whainga whapitoa mo oe. Le o toi no fwai mtoe whamatala mai tangata whainga aluenga le malo. E le o wha maoni o lato tiu te mwhai. Ai se a le mea o le a ese iana ia. Pe fia tau sanga o pāle mia, e alua le process, that same process, e o mai tangata. A leo sau tusi le, tusi o leo ana ta ua i tangata. Leo ana ia tau mai le malo, e ia tangata le wha maoni o lato tiu te mwhaifa, leo fesili mai ia tau. Pe whaise whainga whaapitoa i o e whaanofo e sea iau. Pe le titi tu la, po uti aru sa o le whale, po le ase whainga whaapitoa. La mele whamtala mea tatu. Le ala vala le o wha maoni tangata whainga luenga o le malo, ma le fesili le na whai atu lepa, pe te tau o na whaise whainga whaapitoa mo ia. Aisea. Le whainga whaapitoa. Parliament. On observe the rule of law. Okay. Ma lo Faafetai. Ia. Na mai se tala la tama i malanga le sa malanga ai o lakapi. O le tau o le malanga le. Sa fai lo mai a tau le malanga le council. E matua tau lo council. O le fono sili le awai ia sui uma. O au lakapia la langi ua talia ki tonu council. E le awai uma ia yuna lakapi. Le ia fiti ia Nusila Australia ia Samoa. Ai le awai koka. Tanga ia te ia lai tau ona fai. E tai pe o le toru tau sanga so. O lae e le leilu tala le tupe. E le ia mangi me fale kongo i li poki a po sutu. O ia sutus.
Tātou la ua ovo malima kausa. O mamā pea le whaalunga o tātou sele. Le la tawai le lo sa whai ki tonu. Ona Yesu inga o te to fitu ma le suli ma lea ua umana mato pasia e talia loa. Ai se I whatali la se fina ngalo. E fwoi komiti whapitoa. Lato te Faatalanoaga loa, whaakingonga loa. Ma le awala e whaakingonga. Le la e avo I toi fono le fono whapitoa lea. E whaunga o tau sanga nei I New Zealand. E le tamitonu le whaiai mo meo le kapia le langi te maitai. E matua la e le tātou te leo awai. Ona e sa ili ia aue e o tonu. O le ka fia ka kou I te malanga ina fo I lea e le mawai fo I ni tātou visa e osa tu New Zealand. E le lala mis ia tātou. Ai uso e mal fono le al matou fono sili lea. Maki koe awai fo la ma le sunga ia fale ma vaianga Vincent Vipula. On fa mai ai lola e al tulanga le afata auto e tu fitu ma le sulima le ale koe fai ai fai le e fai nei fai si umi. Lea fai mai Tuilaepa. Lo I lunga Samoa I le tūlanga le lei le whaavasenga ino tala le tupe ala na iuni la kapi. Ia, e leo manino pau le mea o lea e tau mātau atu. Tasi lea maenga o le atunuu na oi tangata le auta alo Samoa le iloa po fea o anga I tupe ala man Samoa. Lea la sau I Tuilaepa fai mai. Si itia le IRP I lunga o le level o le tūlanga o le whaongaina te tau o tupe. I le whaongaina te tau o tupe mana tua fo I Samoa. O le taimi o le vanga tuaile na iai. Na to tongi e le atu nuu I latou e oa I le pāle mia o tangata ngaru lue na to tongi tupe e le atu nuu latou e whaia ngaruanga e le I whapea na to tongi mai tesi atu nuu latou e whaia ngaruanga o tangata o le atu nuu na to tongia I latou. Ewa e. Le ala o sau I whai mele tala. Tūranga le lei le tala o le tupe a Samoa. I lana iuni, lakapi, ma le whaongaina, o aina su e tusi o le lakapi, I le nā fia tau sanga taluai, lea o melan tala. Mātango fie le tūranga leo Samoa. Ia le tatu te loa umalawa. Le tatu te loa umalawa, le haewe vesi, le telo tangata I le atunu, 4 miliona le man Samoa lea na sue. Le iloloa. O atu le au fai interview mai I fafo, ia o e whalingo sieli pālangi. John Campbell, o e whalingo le sieli I le mai latu mai Peritania e po New Zealand. Whesile tui e tota mai le fionga. O mea ia. Aua ne I se e tia. Se I vanga nā le tangata lai e muli ai. Ana followers. Lai ai whesesui pōngi sāina. Au tātou le malama. Le leina tatu whaitawina ta mālolea. So se taimi ai matala mai ai. Aua ne e mōrewa ai. Eoe. So se taimi ai, e te vai eila na tala noa e mawhauwhau. E tau mawhauwhau o le a se tala e whamatala mai. Eoe. Whafonga, eoe, tonu ai umare melele I. Ma le nofo e se o whanau. Ia maisha le whainga o whama. E malanga mai la uma ia I le masfonu la whai. O sui o le fono siri lea. Ia lana huinga le foi la ua taunu mai le Vaaaoao. E o te aluatua e whapea foi ma le
pule le tatou au le pi le sunga ia whare mawai ma te awaila a o le maranga mai lana te mano sa matu tautala noi maranga mai lo Samoa Te fono le. te fono o le awhatuau mai lana Samoa ma fiti ela silasila fo i tūlanga o iela ka pi Samoa Faatalanoaga ma le matou komiti ia ma se sila fo i mo malae la nuinga ia i le malanga Faatamilo i tua ia ma fai fo songa ngā makai waro fo ia ka fo i lola ia ka ke mau poe la o pule Samoa I le World Rugby. Samoa e le whaavale i le toe sau ana mea ia i le atunu i le malofou o ana upu tau whaavalea ia ata ia ma le li ila e whaia le interview e tasi le nā valea sau pa una iai ata le iai ma le leiloa mea ia na manu a Samoa e tofu ai i lona whaale tonu mai pe ata pe e fai matala ata le latu le palangi e tu i aiso na ingoa matai na alu le maua mai ai tupe ma vai fela i e toe mai le ia le tangata ia na upu matala e le va le Samoa e le o le tui e le o i Samoa tui valea mo umatai ni o lauporo kiki it's getting old your ways are old. We need new blood. E raninga lo tātou atunu. E na. Vei e tari i le whai mea watu le pālangi na awe fwoi leo sona ingoa matai na o fwoi le whapeo sa mole a ma. Leo tui au ngā ma fawfonga ia. Leo tui au ngā. la tau mawhawhau po whea se mungu le whai songa ngā makai Matu i tumalo. Monga lunga lua. e kua a tau ala le meo ke polea o whi malanga ina o le skaku vale mela ia sa matu tu la loi le malo wa le memo ia le langa whau whai o le unga sa o le langa whau whai sa mo le tu e ngai al malo o le tu e mate tuina ni whainga o lo whai tu la forno po tal whengai mi tatu whawai ia maavel tu alana o le whangalo pule le tu te le tal whengai e manto voi la o mato whautuanga ia ave pea a sisila le leia ia o le ke leia o le au ngā o le whalweweare na e o le pule la ue le mala pule tutasi pe whakingo pe le whakingo au whakingo le makua ua le pepela le mele o tupune lela ua le se vale samfeo no o le lua se lau le maulalo lua se lau tala al pasis e anche mi fa picco e fai menga o ngol kaku vale pule kaku le mefele le iai ia ma sosani foi fonki ke le usuma ai e mga ko farka il malo ngela ule ai les vale le ma ua o ele tulanga usilia ele ela falonga ku mo leo first class ua kolua fele kolua fele sa O le ale foi tua sa mo valele. Iso a sila. Le ale foi tua o le iai o le tatu valele. Ona o lea ua manatu Tuilaepa o le valele sau e mai le manu Samoa sau pe le tasi ale me tilo iai pe na mana o fo ise malava ise valele e alu e maita maitia o ngana te mir fa mai mai fiti. La tu lo valele tu. Sau fo la ia mai ale o le ale mafaufaunga o tatu i le le se maua lunga o le tupe Samoa na maua ina ua pa sese o tatu valele. Le koe oki a kampangi valele kako aisia. Mele ko ke manga o iei, pa le pa sese o tatu Samoa. Ai le ai ma se kaimi o ninga i se Samoa se valele.
Le umia fa me ave. Le mafaina totongi e talafu. O a i tala, a whapela o tangata le tupe me foi numera. Faafefena tongi e talafu pe a whape pa u are pase se le ala tobia. Faafefea. Pe a whape o tau kike li ma warulunga le whaavasenga ino foi numera me tau finance. Pe faafefea na maua le tupe e maua tu i pase se pa u o tangata Samoa. Ewe, fia e alu le luas le lima se lautala. Fia e alu le afetala. Return. O le ala le tupe Samoa e tutongi. Fai e fiti matara noa tele valele on e fiti. I foi mana valele elisi. Ra fa fela na fai e to inga me fa pe. E nau la fa pa u le pase se tanta Samoa. Na le la tu nei ma fai ele to inga tala tau fa alata fa pe se talo fai le tu nu o tau ngata pa se. So le o tangata Samoa i uno no alu. Tolu afe, luafe, fa pase se so ngon va alu. Alenga fatia e tango mai la to e lo tea tupe matotongi pili o le malo malana kampani vale. Lai lava le tupe. E to tongi e pili o le vale. Ora nau nei la tai vatu pa ur pa se tatus. Fa fena tongi pili. E pa wale le me mau pa ur pa se olea. Ora to va tu te fa foi de vale le. To e aver vale le. Ea. Le anga le management. Le on fua te tau. Yo le lava tau tu le lai lo le a Tuilaepa. I le to e au ngāre mta upu i le vale. Au le lava tau mwhai e anau le mawhau o tangata. Samoa. E sa o le mele whai mai ele i ta pipi. E sa o le mele whai mai Tuilaepa. Ua ta tauna i eise wa lele a le atunu. E o i ai le malo fau. Pe a uman tapena au ili me ta tauna tutongi mua mola i talafu. To tongi mo mua auto i talafu na fai to o leo e. Le ala se whanongo longo tatu o tunu saude li poti o tala o tupe taruai o tu i titia le talafu. Le aise i talafu o toi whaia. O le lava e tau mawhai e la langa mea ia whaava lea le mawhau o tangata. Tato ue le atunu Samoa whaalongo longo Samoa whaafonga fonga. Whaafonga fonga ma le atamai. Whaalongo longo. Mai le te musa toi tutua, ai wale tari e. Tari e whemea mai le watu e pālangi e se whaisonga i noam tai. Ma whauwhanga umai na whai a i Samoa, pe e tari e ma whai le atunu. Le ai ma se ma whauwhanga e tu ato i ai le ma whauwhau, loto malanganga i a ola le atunu pele. E vai whapena whai. E o mai e tari e ma pe e ula i ai. O le afura o le ula oe. Ma o lua ia te luta noi. E te lua le to e songi le ia. E tu i fwai lalo le pū. E tu i fwai lalo le lua, tulou. E le to e songi le avale oti. E le to e songi. Esia, a le o fe pula fiatua matou mata. Eoi. Pe i tali e iai. Pe e ula i le atunu. Ea, e fai ma o tau le avato palangi e wha matai ai oea. La le mawhau o auto. Sei fai fo ia amazing a seriousness e lo ai o ngai serious mai. Ai pe o mai tali e mai whapea. Wongo ka kiri yo is me fa ma mele sa macho Tino nau ai wha umane melea na wiki sauta tu malo. e le lo vai pu mo talo tu pel polisia ai ke va ai lo kele no via lo kele ya vole ai ngada yo se fa tala pu na te ngada Tonu tala fia ngai tatu temi. Ia, maloro ia ali ilanga leu sauri malo. Ti a mofu se temi ian tu e wha wau leo tatu tautua. Ia, sa moe manatu o lea ua maua fo i lea vanoa. To e whaatalo fatua le tatu o ma le paanga. Io e ile nei yaso le tatu paanga muli.
ia ua lava ia le tautuaina le tatou atunuu o te faatalofa atu i laususuga i le maliatoa ma lona foa vaevaeloloa lutuuaiga sa malitoa e faalogo ia te o e Samoa maua foʻi lenei avanoa ia ma le paia faatafafā o loutou fioaga ia o te manatu o laʻaulē o teleʻi ai i lenā tulaga ona o lenā e tasilafia papalii laususuga pali ai mo le taimi nei faafetai mo le avanoa ua e toe faavanoina ia aua lava le tautuaina o le mamalu o le tatou atunuu faafogafoga i lenei vaega o le aso ia e vatuia lenei ia avanoa ia e siʻimaia le tofā ia ma faafeiloaʻi mai i lo tatou atunuu ia mou foʻi lenei avanoa faaaulo tatou te toe feiloaʻi ai ma le faaloalo Ia, se fomanuia ma le langi mai lausunga Tuilaepa. Ia wa foi le sua lausunga le usoli al mali toa. Ia wa al pa ia lo to ainga sa mali toa ma la alfanga usoli pe foi le tua ia mango ma lo asi ufanua. Ia fon fa pi foi la fa filo ai mal fa talo foi le pa ia ma le malo so tato tunu. Le ngato le tato tunu o lo alala Paaaoao inai Amerika. Ia po fea foi le tafa o le lalolangi o lo mo mai ai e tangata Samoa po le malo le tato tunu le tapo kalame i le nei Afiafi. Ia malo soifua malo foi le langi mama. ia malo faafetai o taletonu o lenā ua paʻi mai se faatalofa ia ua lava le toʻatele o le tatou atunuu o loo mafai ona faafogafoga mai ia ma seʻi tau maua se mea aogā mo le tamafutaga o lenei Afiafi ua vai atu palii pe o lenā e iteinu ese pe o lenā o tele o niusila po o loo iai tonu po inā lava i te tonu o Australia i le taimi nei Ia o le terminei ia o lea e tua sa'o le ta fasalauga i nei le laumua i Canberra. Ai Australia ia e pe foʻi ona silafia ia le valaulia foʻi ia le ia ma le mamalu o tatou atunuu o lo i nei Canberra i Australia. Ia ua foʻi le vaitau lenei o le tatou faamanatuina o le 60 tausaga talu ona tutou tasi isi o tatou atunuu pele o Samoa. E pei o le mafuaga na o lea e faatasi atu ai le laumua i Canberra i Australia nei. ia pei e manaia lagonai te le atunuu o sa valaaulia ia maia sina tala puʻupuʻu o tooto tusalulu faiga malaga ma le tapenaga a Melbourne po Melbourne e pe saʻoaʻu pali faamolemole i le latu vaega talimalo ma le taliga o le malo ia ma lea foʻi faamoemoe tele ia mai sina au tala o tooto mo le faamoemoe faamolemole Ia faafetai a pe ona silafia o le mamalaga mai ma le tofā ia palauli e posuga iā tui. Ia lea sa ma le valaulia muamua le valaulia le fono faufautua ia tatou atunuu o Samoa o loo i Melbourne i Australia. Lea la sa ma faatasi atu ai foʻi ma taunuu muamuaina mai New Zealand. Lea sa faatino le astonaʻi na teʻanei ia o le tulaga lava o le faamanatuina o le 60 tausaga talu na tutou tasi se o tatou atunuu. Lausuga Tuilaepa e se le mataʻina o le mea sa ou vaaia o i lea po o le sagisangi atu ona i o tatou tagata i le paia ma le mamalu o Samoa o loo i Melbourne. Ia po le a lava le tele o le maota foʻi sa faatino ai le faamoemoe. Ia e leʻi ua sold out ia o latou tickets ma to tele foʻi le atunuu e leʻi maua le avanoa e afio atu ai. Ia ona ua le lava ia tulaga e faatulagaina foʻi ona foa ma laulau i lea po mai lauia vaai e sili atu ma le 6 selau ia le paia ma le mamalu o Samoa sa aʻau ai ma o te faafetai ai foʻi le tapenaga sa faapea ona gafa ma le fono faufautua asi o tatou atunuu o loo i Melbourne i Australia. Ai me se ai o le sagisangi atu le paia maualuga o se o tatou atunuu. Ia o lea ua sa maua ai foʻi le avanoa toʻatele o le paia ma le malo le atunuu sa matou feiloaʻi i lausuga Tuilaepa. Ua o le fatoatao o le tulaga mo le fiu e puʻe ata. Ia ua tapuʻe solo ata ma e mese lava nai toʻaina ma nai loo matutua.
ia me se fo'i o le tūlanga o le mai fo'i o le lātou Faafetai, ia ona o tātou pokalame pe ona whaalupea, e le ngata o le pokalame le iti life. Ia whapea fo'i le pokalame lau sunga Tuilaepa ina e tātou atunu i Amerika, i le nganga lava ina mori silafia ma le nofo malama lama so tātou atunu o loo, ai tau malele a meso so tātou atunu o loo lala i Samoa, i mea o loo tutupu mai tono tātou atunu mai e se le anga le leima le anga lofo le tātou atunu ina i Melbourne. Ia o le matau nuu mai fo ila i le po na po. Tu ua me le pone e mamalanga mai lo i nei le lau mua i Canberra. Ua pe tusa lea ma le i tu la e sa ua le Vaale mai o i me le pone i Canberra. Ia tau nuu mai fo i nei le lau mua o Canberra. Ia ese fo i le tali malo ma le faatali sa faatali atoi fo i. Ia ma le malo Samoa lo fa maupopo ina fo i le whamanatuina o le ono sfurtausanga i nei Canberra, ai me se lava le tātou atunuu. Mai lava i le taununga i le malai Vaalele, se iau mai lava i le Fatalanoaga ma whamautu ai ma tō Papalii le nei taimi. Ia e se le ngatango fia o mea uma. O le Fatalanoaga foi la le mate ia i lau sunga Tuilaepa. O le Fatalanoaga le tau i Faafetai mo meo 5-star hotels. Ia mai o le Fatalanoaga le tele ina o mai fo'i ia fai pule fo'i ma minista o atunu o le lalangi ma nofo ai. Ma fai ei fono. Ia ma nisi fo'i mantu o lau mua Australia le iei le lātou palemene le iei le fai ngā malo ma tūlanga uma whapena. Ia o mai lava la le teminei. E se le matango fie. O le mātou fo'i mawhutanga ia ma le mamalo so tātou atunu. O lo alana ma papa au nei Canberra. Le ala iei le wha moe o le tūlae lima i le Afiafi nei le taimi Australia. O le ai whai ele sauninga whapitoa i le maota fo'i o Samoa, le High Commissioner o Samoa o lo iei Canberra Australia nei. Le sunga ia i nari petana. Ia o lo o whapea o na whaatino ai lana wha moe mo tangata Samoa i le whamanatuina o ne ono sfurtausanga. Ia o peo nai talana i le Talatanoa fo i le peo na mai ai male tō Papalii nei tātou ia male so tātou atunu i Australia nei. Ia, whātaitele lau sunga Papalii e tusa o le tala o o mwhai o na maise vaenga o te taritonu e umale pōle nei e le i maea o na e tō lau le mātango fie whai o le tali malo o tangata o le tātou atunu i le nāfo i a ai tele ma le nātunu tele ia ma le lātou nganga tali malo pei o no tō whianga iai. Lau sunga Papalii ia o te taritonu ua loa ona e lunga o nei penga te Failautusi ia malau ngā luenga wha matalatala, malau ngā luenga wha manino, wha malama i le tātou atunuu. Ai o te taritonu, langa o te le o sila fia lava o te le langa o lela o te manino. Ai le leipea ona ofisili atu, mo le sila fia i le tātou atunuu. Lau sunga Papalii ia langa o te taritonu e te soifua ua Vaaaoao le atua i si tamā o lo tamā, lo grandfather. Ai o te manatua o lana ngā luenga fo i lea sa whai e tutonu o le malo Samoa, i tutonu o le whamasino i Tuasivi. O se tasi fo i o le stala sa ngā lua i tutonu o le whamasino i Tuasivi, i tausanga e tele, le sunga i a Papalii, Fereti, Taimalelagi. So o maile maloutua i a Papalii Afele. O le whamasino Samoa foi. Ai le leipea o na mo le sila fia le atunuu. Vaenga le Papalii, ele o se sila vaitu, ai eiloa. O lona winga, e pei se ngā luenga i totonu o lo tau lava lo toi fale. Le foi e te sori muri vai i lava i le o ina o le tūlafono. Se whamanino si vaenga si a whamon mo le Papalii. Alo Faafetai, tai lau sunga Tuilaepa, le fōua au mailo fina ngalo le tūlanga lea, ia e sa o lele le saunoanga. Ai o le tamale o lo tamā, sunga ia Papalii Fereti. Ai o le tūlanga lava ia e tonu lava o le mātou a inga lau sunga Tuilaepa.
anga ia tu lo grandfather pali fereti finga renga il fam sino nga Samoa o leva na ia le sunga ia pali po mau o ia le sa fa ulu ia le official fam sino nga na mai tau ia pe o na le so solo mai ai le toto leo i mato e pe lava le fam sino nga lava e anga ia tau tu ai le tunu ia le sunga pali po mau ia na nga ia tu le lo grandfather le sunga ia pali fereti ia manga lu fa tasi ai mal sunga pali po mau le official fam sinonga ia ulava la le soifua lo grandfather le o lo tautua pe ai le official fam sinonga ia o foi la termina tula mai foi lo tama ia pali afele ia ole area foi le sa tautua ai le atunu sa mua ona nga lue tono lo official fam sinonga i tu sivi ia muliane avea ma fam sino o le fam sinonga fo nua maswafa ia maliu foi lava lo tama ia ua na ia per tulanga le fam sino le fam sinonga fo nua maswafa ia uma foi la au matua ia le o matu fa solo tu matu e pe ia nganga lava i le fam sinonga sa mo e fa tino e tautua ia tunu ia Pennsylvania ia le official fam sinonga lea ia ma sa mo inga lue le official fam sinonga i tu sivi ia mai le luafe ma le valus ia o mai le luafe suru lima ia o se mai le official fam sinonga i murinu ia se ia o lava ina mai a fo tautua i le tausanga luafe suru biva e pe o le o taua fo lo sili mai lo sunga Tuilaepa ia o le mantua i fo i tūlanga ia wa fo le tautua ino so tatou atunu sa amata mai e tamao le nei ainga ia le sa o matou faawawina ia i lava le anganga ia o le pe fo langona fo le nala usunga Tuilaepa la fo le tūlanga o lo au mau ai nei atunu o le anganga lava ia o lo ia i lava le fatu totonu le famasinonga a Samoa le mfaina avesea na tūlanga ma vai o le alfina ngalo le tua i lana pule ia te i tatou ia ai to e valauina u le alava se ngalo ngai tono le official famasinonga a Samoa o le anganga na la usunga Tuilaepa e fia tau tua pea mo le famasinonga a Samoa ia pe o se tali atu le na ma le faaloalo tu sai mo lo fina ngalo Faafetai ua fia lava lausuga pali o lea ua manino si vaisua lea laga ua faisi leva na eiluga ia o pega tafailagi ia matau faamanino ma faamalamalama lo tatou atunuu ae lelei lava le moto o le pā ua silafia mai loa leai e lē fetoʻā amata mai ai iā te oe e lea e te solisoli muli vae o le matafaioi ia ma le agavaa o lou totonu o loutou lo toe faleaiga faafetai i le avaega pali tagai ua se taitaliga ua faamalamalama faafia o taʻi faaselau toe titi aolenaunau taʻiga lava auana i salua i lalo le fala po o lalo le kapeta mea ia e lelei pea ona logo pui alii lo tatou atunuu ma tuu pea i o latou fofoga auana i galo mea ia ioe lea vevesi le atunuu e leʻi talanoina le lipoti a le komisi suʻesuʻeina tulafono ma pili foʻi ia lou ofeni tulafono e lua o te taritonu ua faamalamalama faafia a se e toe agaʻi lava i ai tulafono i e lua lea ua mai o le tulafono momo o le tulafono o le toe teuteuga o le faavae lua o ia ma tulafono lona lua o le tulafono fanua ma suafa lua o ioe malie lo finagalo o te loa ua faamalamalama faafia ae o le naunau taʻiga o le tatou onaga i amerika nei auana i galo iā Samoa logo pui alii pea ma tuʻituʻi pea i o latou faitoʻauna i galo mea seʻi toe faamanino o le vaega lea faamolemole pali lausuga pali Faafetai tele lausuga Tuilaepa ia e pea ona lausilafia si o tatou atunuu o le tulafono teuteu ai o le faavae lua afe lua sefulu ma le tulafono fanua ma suafa lua afe lua sefulu o nisi o tulafono foʻi e tolu lea sa tapisa ai lo tatou atunuu lea sa taʻua lava tele le gagana sa faaaoga o pili e tolu ma o le isi la tulafono e tolu ai tulafono lea e taʻula o le tulafono faamasinoga lua afe lua sefulu le tolu ai tulafono lea sa taʻua le atunuu o pili e tolu o le tulafono lava la lea faamasinoga lua afe lua sefulu
Tulafono lava la le o le whaamsinonga lua whelua sifuru. E whātatau a ngai tonu le whaamsinonga o sori ngā tulafono mai tā lafu. Po le criminal ma le civil courts. Le iai le whaamsinonga o tā sanga, whaamsinonga ma walunga, whaamsinonga whaitu malo, ma le whaamsinonga fisosoani. Le tang fiai ma tā upu ia tau sori ngā tulafono, ma tā upu tau ai tā lafu po criminal and civil matters. O mta upulana e anga i la tulafono le o whaamsinonga lua whelua sifuru. Ai o tulafono lava la ne ye lua. Le o tau o le tulafono teu o le whaamvae lua whelua sifuru. O loo a ngai le whaamsinonga a toa Samoa. E au fiaila le whaamsinonga le o sori ngā tulafono mai tālafu. Le iei le whaamsinonga ma walunga, whaamsinonga vaitu malo, ma le whaamsinonga fisosoani. Faatasi aila ma le whaamsinonga o whanua maswafa. E ui lava laina ese i tua inga whaamsinonga. Ai sai lalo umai le whaamalmalunga e ta ua o le whaamsinonga a Samoa. O swinga lava lai longa. Peon si le fia lau sunga Tuilaepa pevo na e saunua. Ia, ua telefo inisio po kalami o whaamanino e tūlanga lea. Ai o swinga i longa lava ia o le tūla fono teu. O whanua, tūla fono teu o le whaavai. E lua whelua sifuru seila ma le tūla fono o whanua ma suafa lua whelua sifuru. E peu o suia atoa ai le whaavae, po le whaavae ina o le whaamsinonga a Samoa. O le whaapetania foina le o suia atoa le structure o le whaamsinonga a Samoa. E peu na whaata oto mai i le tūla fono whaavae. E peu na silafia, o le teuteunga leua ia nei peu na pasia. Lewa ma vea matula fono. Ua tava vai e se ai. Le whaamasinonga mawalunga, whaamasinonga whai tu malo, ma le whaamasinonga fisosoani. Mai le whaamasinonga whanua maswafa. Po whaingo fiel ngana na usunga Tuilaepa. Ua vai lua ina le whaamasinonga Samoa. Ua ese lava le whaamasinonga whanua maswafa. Ese le whaamasinonga sori ngā tula fono mai tālafu. Pela na silofia lau sunga Tuilaepa. Ia la lafu i e tolu o le tafa tolu. O so tātou watunu. Le iei le pāle mene o le pūlenga whaatonu ma le whaamsinonga. Pe voi lau na silofia. E tofu lava nei la e tolu. Ma whaululunga. E pe on silofia o le pāle mene le e whaululu i le fonga Fetalaiga. O le pūlenga whaatonu le e whaululu i pāle mia. Ma le whaamsinonga. E whaulu i le whaamsinsili. E ai whaamalu ai la le awhionga i le ao le malo i lungo nei la e tolu. O le tafa tolu o sio tātou o tunu. O le whata o tonga lava la le ala usunga Tuilaepa. Lea sa whata oto mai e tua a. I le whaavae o Samoa lea sa whai le tasivon o e peo na whaamaluina ina ua tua tasi Samoa. I lea so mua Januari tasivon o lua. Mai lava la ia Januari, tasi iwa no lua. Se ia ho mai ia te sema, lua hafe lua sifuru, sa tu mau lava le whaamai lea. Sa tu mau lava le whaamai. A le ala me lo iei nei, i tula fono, nei i tula fono teu le whaamai lua hafe lua sifuru. Ua suia atoa, e le whainga malo sa iai o ele nati, o le whainga malo le tapipi, leo na ina le tula fono, sa tula i mai le foe. Ua pas le sa pasi a ia palemene a taruai. Lea iei la suinga te tele ia tula fono whaamai. Lea ua taua nei o le tula fono teu o le whaamai lua afe lua sifuru. O ala nei suinga te tele e lau sunga Tuilaepa. Ua vae lua ina le whaamsinonga a Samoa. Ma ua tula i mai ai. O le tasi o tafa. O le tafa tolu a Samoa. Le whaamsinonga. Ua lua o nauru. Wal mea sai ai. Al tasi ale ulu le whaamsinonga. Na o le whaamsinsili. A le teuteunga le tula fono whaamai. Ua tula i mai ai. Ua lua ulu o le whaamsinonga a Samoa. Ua ese lava le whaamsinsili. Le whaulu i ai le whaamsinonga sori ngā tula fono mai tālafu. O le criminal and civil courts. Ese le prestene o le whaamsinonga whanua masuafa. E whaulu ai le whaamsinonga whanua masuafa la tauia. Ma o nei ulu e lua le whaamsinonga a Samoa, e le whea ia. E ese lava le tōwhinga o le whaamsinosili. Ese le tōwhinga o le pestene o le whaamsinonga whanua masuafa. Le ala ua tūlai mai ai.
O Samoa le tunu mua le ia tunu foi o le malo le taupulenga. Le muli tai le vai pa tula fono le na mai Peritania. Ua lua ulu o lana whamisinonga. Na peile wa tautula i mai ai, wa le tafa tolu. Ai wa tafa whahasi mea tātou. Peila o suinga onga le na. Le ala ua suia a toa ai, ma le whaavaa, po le whaavai, o le whamisinonga o whanua maswafa. O le whaavaa pean si la fia la usunga Tuilaepa. O le whaavaa tuai lava ia sa ia le whamisinonga o whanua maswafa. Ia le ia le whamisinonga o rua i suenga. Po le whamisinonga lea e tau mua lava iai ma tā upu e whaawina atu whamisinonga whanua maswafa. E tā upu ia tau whanua whalanga nuu maswafa matai. O na soso ai lea ma le whamisinonga e tau le whamisinonga o tāle sanga to ilo. O le leave to appeal. O le whamisinonga lea e ilo ina ai te tāle sanga apili. Sa whaawina atu e whaasanga i se whaaiunga le whamisinonga o rua i suenga. O lea la ilo ngai nā le presidente le whamisinonga o whanua maswafa. E ilo ina se tālo sanga. To ilo e whaasanga se whaaiunga. Ale whamisinonga o rua i suenga pēta tau. Po iai ni maenga o whaasanga i le whaaiunga le whamisinonga o rua i suenga. E mawhai ai ona toi ave lea ma tā upu. I le whamisinonga o tāle sanga ia po le Court of Appeal. A whaila e te ena se tāle sanga to ilo. I lona winga o whaatu mawina le whaaiunga lea sa whaila lole. Whamisinonga o rua i suenga. E a whai e talia. Ona se e lola i le Court of Appeal. O le whamisinonga lea tau o le whamisinonga o tāle sanga. O whanua maswafa. O le whamisinonga la lea le mea sai ai. O le whamisinonga pito i mawarunga lea i le whaamalu lava i o le whamisinonga o whanua maswafa. I le teimile nā o lae tasi le whamisinonga. E le i vai luaina. Peila o le tūlanga la lea la sunga tūle. Lea lau tūla i mai le tūla fono lea fōu. O le teuteunga le whaavai lua whelua sifuru. O lewa i ai le whamisinonga fōu. Lea ua whaavai lalo o le whamisinonga fōu maswafa. O le mea sa i ai la sunga Tuilaepa. A whainei e tau lava le whaiunga le whamisinonga tāle sanga. E le whaamalia ina lava se i tū whamisinonga. Sa i ai le hawa noa. La sunga Tuilaepa. Sa i ai le hawa noa. E ave ai e tangata anu o Samoa se mata upu. I le whamisinonga mawalunga. Ai mana tua la le tau e Fasa mo le whamisinonga o to iloilonga. O le tau le whaperetani al judicial review. O le mea na sa iai. Na iai le hawa noa. Na iai ele i punitia le hawa noa lea. Ai mana tua foi la usunga Tuilaepa. O le mafuanga e laina ave mata upu ia. I le whamisinonga mawalunga. Ona ua fesilingia ai a te tau whaavai. Au le manino le tūla fono whaavai. E tasi ale whaamasinonga la tau te ilo ina. Ni mata upu wa afia ai a tau whaavai. E nā o le whaamasinonga mawalunga. Po o le Supreme Court. Lea la mafu ai. Ona tango fia le Supreme Court. Judicial review ia. Mai le whaamasinonga whanua maswafa. O le mea la leo tūla i meina ina ua pāsia tūla fono ia la usunga Tuilaepa. Ua punitia. Po ua tahau fia. Le hawa noa. O tangata Samoa. E whaatino ai le ngā tō wai a te tau sa loto. E ave ai mata upu ia tau whanua maswafa. I le whaamisinonga mawalunga. O loo ia i la tau le pule anga. Jurisdiction. E la tau te ilo ina ai ni mata upu. E whesilingi ai a tau whaamai. E peila o le tūlanga ao te tele i nei swinga te tele sa whai nei tūla fono. Ma o le upumoni lava la usunga Tuilaepa. E ui o lewa whaamai. Le whaamasinonga fōu le i lalo o le whaamalu o whanoma sa whaita o le whaamasinonga. O toe ilo ilonga. Ai o le mea mata ina ma le mea matila. Lewa tūla i mai nei. Ua tau fia ai a te tau a tangata Samoa. E ave ai a la tau mata upu. Tau whanua whaleanga nuu maswafa matai. Ile whaamasinonga mawalunga. Ia, pe ona sila fia la usunga Tuilaepa. Lesa a meire tua lalo le whaamasinonga mawalunga. A whaamasino. O le whaamasinonga mawalunga ma le whaamasinonga Faatuatua. I le whainga malo. Se toi sila ne ia tūla fono. Ona o i la tau o whaamasino. O lo iai le la tau tiute. E whaawinga le tūla fono. Ma o la tau foi. E whaia whaai unga. I tūla fono i e pāsia mai e le parlemene. O lona winga la, o lai eia la tau le to mai, pito sili o na mawalunga, e la tau te sila fia ai, le leta la fea ngai, o se tū la fono.
ia le ala ua mai le latou tualalo i le malo faamolemole e lē o talafeagai nei tulafono ae mai se ai o lea ua suia atoa le faava'a ma le faavae o le faamasinoga Samoa ma le aafia o ai a tatau a tagata Samoa i le mea e tauna fai ave a latou mataupu i le faamasinoga maualuga peitaʻi ia le sa e lē toe tau o te lē toe tau tolaulauina ia tulaga lausuga Tuilaepa le tali foʻi ia le taʻitaʻi a le malo tai ai sa tali ai le mataupu ana i faamasino ia pe e faatauaga vale i ai ma tulaga faapena pe e fai ma mea ula ia e ofo i la le tatou sosaieta aloia lausuga Tuilaepa le ana silafia uma i tatou atu o lea sa ave ia lea ua sa ave le latou talosaga e te e na ai tulafono nei ai atu isi tu lausuga Tuilaepa o le sosaiete o lo ia na Samoa o loo iai lo ia o i latou ia na train faapitoa ma o tauina faapitoa i mea tautulafono o lona uiga la a tu ni tagata pitosili ona malamalama i le mea lē tupu o lo ia o latou ia malamalama i le faataʻitiaga o tulafono o lea la ua watu ia le latou finagalo e tetee ai e toe tali mai foi ia pe e ula ina i lo ia ma lea tatou na moli mauuma le atunu fe mai o lo ia e lē o ni nu ia tulaga vai o lo ia e lē malamalama i naga nuu ma tulaga faapena ia e pe e faalogo atu e maniti o tatino pe a tau mai na tulaga a o le mea foi la i nei tulafono lau mai mana silafia lausuga Tuilaepa o le mau lea na latou avea lena ave le faiga malo talua ia foliga mai o se mau e faatosina ai le atunuu e lagolago ai nei tulafono e faapea mai o nei tulafono o le a faamatie ai le aganuu ma aga i fanua tagata Samoa e foliga mai lausuga Tuilaepa o lea fatoafai se tulafono e faamatie ai le aganuu ma le aga i fanua o le upomoni atu a lausuga Tuilaepa o te fesilinia le ai tu ai ngā mau whapea. Awa e iai lau tato. E iai lau tato nunga lau sunga Tuilaepa. O le la ua leva na whaamati e le anga nuu ma le anga i whanua i to tono le tula whono whaamai. Ma le tua lau sunga Tuilaepa. Ina ua whausia le tula whono whaamai le tasi iwa ono o. Na o lo mai o iyo i to tono se tasi o mata upu po se tasi o foi upu le tula whono whaamai. Lea sa fai tasivo no o. Ole ai se faa masinonga e fito i tonu i whanua whaleanga nuu maswafa matai. Lea la ua taua nei. Ole faa masinonga o whanua maswafa. Ma ole fina ngalo to i ina sa iai le tula whono. Sa iai i le whono wha mai. Na maa fue na tuu tonu le tūlanga. Ina iai lava se faa masinonga Samoa. E ilo ina ai tūlanga tau leanga nuu. Ma tūlanga tau leanga i whanua. Sila la hila sunga Tuilaepa. O le tasi iwo no o lea sa iei whono whaamai sa whaamai. Lea sa la tau tu whaatasia ma whausia ina. Le ulua i tūla whono whaamai a lea tunu. Ina ua tūtua tasi Samoa i le. Aso mua i anua i tasi iwo no ruko lewa na iai. Lea la na sa uai le mau. O le tūla whono whanua masuafa. E ta ua o le tūla whono leanga nuu. Maanga i whanua atangata Samoa. E sila la lau sunga Tuilaepa. Whatever na whatau. Leanga nuu ma leanga i whanua. Au le nei wala tu mai le nei pau. Ma whapea mai ai. O leo le a whamati. Leanga nuu ma leanga i whanua. I le tūla whono lea. Ia ma toa i whesilingia lea tūlanga lau sunga Tuilaepa. Ona o mauia na la tu o ave i lea tunu. Ina ia whato sina i lea tunu. Ia maise la tu lango i nei tūla whono. Ia pangalea. Si ngā lama na watu le ngā tau le whaamasinonga, o le sosa iete aloia, a le mamalu lau telo le atu nuu na watu le atu fina ngalo, e te ei nei tūla whono ma watu le tua lalo, se i tau whaatelengese le pasi aina o nei tūla whono, ai pangalea, ia le anta to wawa ai, e tope lau uma le whaingo nei mea, e au te mana tu ai sau noa, a le sunga la uli al mali atua, ia e o mai a pepa e tala noa le tūla whono nata au, o la heve vel la pepa watua uma na whorokopi, Aki sila la sunga Tuilaepa. Lepas tali atu na ile tūlanga ile au tele e pena mai e so vinangalo. Ia, ma lo Faafetai ia tui tiapi o le talafuia ta maiti lau sunga pali.
O le whaapili le namu ai folo atua ka mela. O lea ua o pea le tala li potiar komiti. Lea ua whaarongolongo i le atunu e ui na li tala no ina. Ai eisi la fonga nana au mai e le tai komiti. Ua whao ngā tunga fiti leanga e awina tuai nei tu la fono ma le mea ua suia tu la fono e ave i le ao le malo i mawhai o na sainia whao ngā le upu le whao ngā o tunga fiti leanga. Le aso te whamaunia lea vaenga morisi le fia le atunu whamole na usunga pani. O le finangalo le whionga te teifono. O lo teifono le o komiti le a whapitoa al parmene sa tō fia e sila i tūla fono ia e mise mata upu sa la ngā mai ele. Lo i sile whatatau i tūla fono ia. O le finangalo la le whionga te teifono. O lea e whaavai lunga o le latu sa i linga. Sa whai. A whai la o le mea lea sa maua mai le latu sa i linga sa whai. Longo ningo le mea tonu lea ma le mea sao. O na o lea sa whai le latu sa i linga ma le latu i loilonga. Lea lai whanau mai ei finangalo lea le whionga te teifono. Ma a whai o le mea lea sa tupu. Ia, e matua i tala whea unga ai le finangalo le whionga te teifono. I nei whainga whaatonga fiti whaapenei. Wai e manatua foi la usunga Tuilaepa. Wa lema ua mai tono le suenga o le lipoti al komiti. Wa mai e ona pasia le palimene le tulafono. Tulafono nei tulafono te uteu fanua maswa falua felua spuru. Ma tulafono le o famsinonga fanua maswa falua felua spuru. Wa mai e ona pasia le palimene. Ai peitai, wa toe au mai o le asa uni wa tu Tasi ma e ngai pe ona pasia mai le palimene. O ese fo ia la tau swinga o fai. Lea la e tau manu mai ai. O lea sa a wai ei le presidente o whamsinonga whanua maswafa. Ma lea sa a vea malo ia sili. Ia manisi fo e lau whainga luenga sa whea ngai. O lea la, ia watala whea unga ai la le maule nā lau sunga Tuilaepa. O ni whainga tonga fiti leanga. Nea o toi whai tu la fono nei. Wa mai e ona pasia mai el pane. Mene mea mo ia lau sunga Tuilaepa. E lea te tau ona tūla i mai lea whainga. E le te tau le tūla i mai le whainga i tūla pono ua pāsia mai e le palemene. Wa o le tūlanga uma whaina e alu e le te loa tunu. O le ale tūla pono ua pāsia mai e le lato palemene. O le tūla pono le nā te tau ana ave i ai le wha mauninga ma wha o ngā loa. E peta i ane le me o tūla i mai. E ese le tūla pono ma vaenga le tūla pono na pāsia mai le palemene. Ese le tūla pono le o tue tāpena i lato. Ma ave wha asaini ai lea o le malo. Na mai fo ila ia whaangai. Ale foi la e maua atu finangalo le fionga i le tetei fono le komiti. Ina wa tō lau ia vaenga o le lipo. O le sa maua atu. E ese le tūlanga sai ai le tūla fono na ave saini ai lea o le malo. Ai le ngata foi la umana saini mai lea o le malo. Toi mai foi toi fai isi suinga. Fai la vai le la tau pule. Au le tūla fono le ua saini mai lea o le malo. Ona mafua i lea ona toi ese foi disi tūla fono lea na toi saini mai foi lea o le malo. Mai foninga mai. E wha tūla fono ese. Lea na saini ai lea o le malo. E mafua mai. O tangata lava ia na au wai wha se tūlanga ia. Ma whai maenga o le tūla fono. Ina ia fita i le mea lai eilo la tuanganga. Le mea lai eilo la tau nau ta inga. Ina ia wha tino al whamsinonga whanua maswafa. Mai tala whia unga i whina ngalo na o le whionga le te fono. O tonga fiti le anga nei mea sa whai lau sunga Tuilaepa. Faafetai lau sunga pali i leo ua manino i anai fesilia morisi la fia le tatu o tunu Certificate of Amendment. Ia po tusi wha maoni o tūlafono. O lo ta ua le ese o wha maumaunga o tūlafono e lua. O lo iai tutonu o ia tusi ma fōlinga o tusi atoa ma saini o lo iai tutonu. Le ase ta ua o ia tusi i ngā ruenga wha palemene. Ma wha maumaunga wha palemene. Tūlanga lava i ele. O tūlanga lava i ele Certificate of Amendment. Mantua e umalona pāsia mai tūlafono mai le mauta. E o whaatasi la vaenga ia. I le ao le malo. Mo lana wha maoninga. Wa so se tūlafono lava e pāsia mai le e le palemene.
e ai le mea na ta o certificate of amendment e ave faatasi mole faamauniga le ao le malo ona wa taimi lava la sai ni le ao le malo i se tulafono ona agavaa loa lea o le atunuu e faaaogā ua po le a lava le tulafono e pasia e le palemene a le ai le certificate le of amendment ma le ai le faamauniga po le saini a le ao le malo e lē mafai lava ona avea ma se tulafono o le tulaga lava lana i le process lea sa faatino ai petai ane o le a foʻi le manino tono le tulafono tumau a faia iai nisi suiga ua ali aʻe ai i se tulafono pasia mai le palemene e tolu se fulu aso le process e toe fai ai se faasaʻoga ia po se teuteuga vale ae leʻi faamaonia mai le ao le malo po se tulafono foʻi ua o mae ona saini mai le ao le malo a ua silasila atu e iai nai suiga e tauna fai e tatau lana folo le process na le tolu se fulu aso i lalo le tulafono tumau e toe fai ai se suiga ma fai ai la le mea na e taʻu le certificate of amendment ina e toe tuuina atu le ao le malo mo lana faamaoniga a o mea uma la ia o lea ua maua mai le saililiga le komiti e leʻi faatinoina ia tulaga ae mai se teuteuga ia na latou toe faia fai lava e latou e aunua ma le toe oo le palemene teuteuga na latou faia ina ua maeʻa ona saini e le ao le malo le tulafono muamua lea sa pasia mai e le palemene e leʻi faia la ia mea le certificate of amendment e leʻi faia foʻi le tolosefulu aso lea mai tono le tulafono tumau ae sa latou faia lava na o latou e aunua ma le toe tuuina atu le palemene mo se latou faamaoniga i se mea tatau ona toe ai se suiga pe o mea na lausuga tuilaepa e se le matautia o nei mea lausuga tuilaepa mae o te faafetai ai au ia i le afioga le taitaifono ua pea foʻi le latou komiti sa iloiloina lea tulaga ua maua mai ai nei mea o te taʻu e aʻu ia o mea faasoli tulafono mae e lē tatau ona tatou ō e faapea i ni mea sesē ma ni mea soli tulafono sa faia i ni tagata mo le latou faamoemoe e manuia ai latou ae ua lē faia tulafono ma fai ni suiga talafeagai i tulafono mo le manuia o le atunuu atoa le manuia o tagata Samoa uma e agavaa i lalo nei tulafono e petai ua fai lava na o latou nei suiga e manuia ai latou ma e matuaʻi faailoga fesili nei tulafono ma o te faafetai aʻu lea ua maua lelei lea ua maua lei le saʻililiga le komiti faapitoa lea le palemene nei tulaga ma tautia sa faia nei tagata i tulafono ua pasia mai e le palemene faafetaitele lausuga palii mo le finagalo malamalama le lava ua faasolosolo ina manino atoatoa o tatou tagata o le fioga ia puleaʻi atila e lē o toe nā ma le laina silafia uma e Samoa na toe faasaoina le palemene talu ai lana soli gā tulafono na faamaonia mai le faamasinoga maualuga lea foʻi la ua toe agina le suafa i tasuiga o mea ia o le a se vaai ai a le vasega o faamasinoga ma le mamalu o le atunuu e ono faamoemoeina pea lea sui tagata faigaluega a le malo i le tulaga o loʻi ai pe tatau ona fua se tapufefua se taʻetuʻi lea tagata faigaluega a le malo faamolemole lausuga pali o le upumoni a e lausuga tuilaepa o le taimi lava sa faamaonia ai le soliga tulafono o le presidente o le faamasinoga fonua ma suafaʻi le faamasinoga o talesaga o le faamasinoga maualuga lea Samoa lea sa faamaonia ai soliga tulafono e ala lea i lona tāina o le ao o le leoleopō i le fani lea sa faamaonia lana soliga tulafono matuiā ma o le upumoni lava ia lea ua silafia uma foʻi so tatou atunuu na mafua ona tuu i ai le faasalalaga tupe ae lē o se faasalalaga faafalepuipui ona o se tasi lea ona mau saavatu o le a faamavae mai le tofi o le presidente o le faamasinoga fonua ma suafa pe a fai o le a faamaonia lana soliga tulafono petai le sa toe fai foʻi le faiʻuga le palemene e iui lava na soli tulafono foʻi le faiga o lenā mea auā e leai se malosiʻaga o le palemene i lalo le tulafono faavae sa iai e latou te lotea ai ni mataupu fitoitonu le presidente paua faamasino le tautala ia le tulafono faavae o le faamasinosili ma faamasino o le faamasinoga maualuga lea saʻili ai le lua o vaetolu o le palemene pe faamālōlō pe leai a le
presidente ia whamasinonga whanua masuafa. Lai lalo le tula whanua teu teu whanua masuafa te siva Valetasi. Le mea tau ana whai ai. I le tau a vea lai le pale meni. O le winga na le mau e sori tula whanua fo le mea sa whai. O le tūlanga lava ia na usunga Tuilaepa. Wa whafa li si sori tula whanua. I lungo le si sori tula whanua. Ma ia le mau fo i le mau ai fo i le tātou atunu. E te Masani lo i se mea. E le mawhaina e toi te e se ai. Wa e pa wai e whaatino le sori ngā tula whanua. Ma usua malia fo i ate. Oi, po le alava la se mea e se mea te whaia e te iloa o se sori ngā tula whanua. E te le o pewo o whaingo fia ia oi on whai. Wa sila le mea leo to e whai nei fo. Lea wa whaafonga uma le atunu e pei o le president nea al whaamasinonga whanua maswafa lea sa nga i tele iai e sa i milinga lea i mea nei mea soli tula whanua sa i a whaia. Wai i lea tue tau whailoina wa sa ta whailoa fu ta pokala men mai asun te nei lau sunga Tuilaepa. Io aia mea e o pasi mai e pale mene tula whanua o le pale mene a Samoa e te watu ia to e sui. O e se foi la ina to e whaia na suinga o le au saini mai le au le malo wa au mai lana wha maoninga malana wha manuianga i le tula whonu e to hela tu foi to e sui ia o foi la ia o to e saini mai lisi mea to hela tu to e sui whaia na o ia to Tasi whaia o na o ia to Tasi mai atu pa ia masa suafolo o mia el presidente ramsinonga whanoma suafo ia o ia o ia whaia ina i tūlanga whapea a o tula fono e afia ia tangata Samoa tula fono le fono maswafa le ai ma se tangata Samoa e le o se Samoa e le afia ila lo tula fono ia e pangale pai lava totas o le mea monia la usunga Tuilaepa se no wa fai lava wa Masani tangata soli tula fono e le ko kea pe to yeso na polenga i se soli nga tula fono le foi la wa ia mai la mele o ilo ia la mai tau lo sunga Tuilaepa. O le mea mua tateva ai ai. E tateva ai i le mamalu o le whaamasinonga. Wa o le pomoni a lo sunga Tuilaepa. E ave ese lo le Faatuatua. A le atu nuu i lana whaamasinonga o whanua masuafa. O le alme i ui ei Samoa. To e su e a i le malosi. Ia le aia tangata Samoa i o lātou whanua masuafa matai. Ma fua i sea. Ona wale to i se Faatuatua i le whaamasinonga. Ona, o le tangata le whauru i le whaamasinonga. O le tangata soli tūla whono. Mai o te leiloa e lau songa Tuilaepa pe te silafia se whaamasinonga sisi atu nu o le lalolangi. E sao whai ai se tangata soli tūla whono. E whai ni whai unga. Oni mata upo e watu i luma le whaamasinonga. Mai le ia haula ia. O le mea ta maali i lawa wa tauna whai le taimile nei. Whamawai. Ina ia whaatu mawina le mamalu le whaamasinonga whanua masuafa. Ma ina ia whaatu mawina le talito nunga o tangata Samoa i lana whaamasinonga whanua masuafa. Na whaamai tua a. E le te whaavai tua a, whaamasinonga whanua masuafa lau tunga Tuilaepa. Na whaavai le whonu whaavai le tasiva o ona o le tō wha, sa iai tō ina le whonu whaavai. E ta tauna iai se whaamasinonga e fito i tonu lava i tangata Samoa e ilo ina aia lātou whanua whaaleanganu. Masuafa matai. O le vesili la, o whea o le awhai iai le tō Fasa ilia tō ina sa iai le whonu whaavai. Ale nei utatu o mai nei au ngā tupulanga ma nei tangata o mai so ona whai. So ona whai le mea sa malini ai le toto le atunu sa ili le tuto Tasi o Samoa ma sa ili lana tula whono whaavai ai so o se mea tu tono le atunu. E sila la lau sunga Tuilaepa. Ia hau lava lahia. Tauna vese. E ta tauna ave ese. Mai te tau voi na alu ese. Ua le toenga ngea se mea lau sunga Tuilaepa. Se ana ua nofo ilo te o tātou atunu. Ua nofo ilo le atunu. Asa nga whaia i whea. Sanga whaia i whea. Ia tulanga na mai o le mea na e tau na whasa o le teimi nei lau sunga Tuilaepa. Tau na whaia fuafuanga i le tulanga. Ona e lem whaia i laman tātou halu whapea. Ona ua tiro fia le whaamasinonga a Samoa. Tai.
O le mea matautia lausuga pali'i lea pe o le lava tateiluga o le lipoti a le komiti lena au mai. O le fesiligia o lē sa nofo le nofoa o le lo ia sili o le sui lo ia sili ma le presidene i le suiga ua o latou faia. Ae au mai le tala fa'ataata pei e fa'atatalafoga e lē afāina ai e lē pa'ua le tulafono sa mo i suiga ua matou faia. Pei se tala e le o mamafa ia i latou le lava la ua tafa'alogologo atu fai mai o le sasi le mea le faigofia ana fai suiga. So finagalo le vaega lea lausuga pali'i mo le fa'amalamalama ina o le tatou atunuu. Ia o lava ia lausuga Tuilaepa. E olo i mea tau tulafono a le malo. E le isi e ave i ai le fa'amoemoega le malo ma le atunuu i mea tau tulafono. Malie. Na o lana lo ia sili. O lana lo ia sili. Ai a fai o le tali na le lo ia sili sa ai. I le tūlanga na ua tali atu e komiti. Se ta alofa. Ta alofa ia Samoa ma lana fa'amoemoega. Ma lana fa'atuatuaga e ave i lana lo ia sili. Ta alofa i nei toi ngā tali. O tali tūlafo ai. Ma tali o te whaingoinga i toi ngā tali e lausunga Tuilaepa. O le tali al tangata ua le kea. Le kea. Moni. Ele o toi eise langona fo i lea alofa. Ele o toi eise langona fo i lea whaatino na tiute i le ami o tonu. A ua whai le tali fo i lea. E tau mai ai. E matua i lea ia se kea i lea tunu. E fito i tonu iai di whaonga ino nei tūlafono. O ia ia toi ngā tali whapenei. Ai tali le lo si. Se o te ofo lausunga Tuilaepa i nei toi ngā tali. E le ta tau ona whai nei tūlanga whapenei. Ia peo tūlanga na lausunga Tuilaepa. Ia uia, e le longo malie. E le longo malie. O au le tangata Samoa. O au le tangata o le whaonga ina nei tūlafono e pasi me pale mene. O au le tangata Samoa e ave lau whatutuanga i le lo ia sili. E whailo na tiu te tonu ma le wha mauni. Ai sau le tari se kako wha fonga la iau. O le tari o tangata e lea lofa i lea tunu. Ia, tai lausunga le pali'i leo tatonu ua tūlalata i le whaiunga o le tā auaunaga o le nei afiafi. I le vaenga fase fulu pui wha o le tulafono. Tu mau lea ua whai mai i ar komiti lea. Ua whaopopo i ai e le presidene mai latou le fasi foi upu whapea. Se i vanga nā se whaatangana a le presidene o whanua masuafa. O le aso taofi i lea whaopoponga ua whaopopo i ai. I le vaenga fase fulu pui wha o le tulafono. Mole lausunga pa. Matua lausunga Tuilaepa. O le whaopoponga lea wa leo maua mai lipo te komiti lea sa koe whai e le presidene. O le whaopoponga lea sa whai le tulafono o leo whanua masuafa lua Feluosu. Lea laua mai ai. Tusa o laua whata oto mai le tulafono le ta iala wha le tulafono. E te tau ngā ngā i ai le whatinonga se me tau. Mani. Lono winga la. E le te tau ona e sopo tua oi. E te tau na e so solo lava i le mea le whai mai i le tulafono. A o vahenga whapea ka lausunga Tuilaepa i tono si tulafono. E tūlo i tono tulafono. Saulo le upu whapea tānia fo ina le discretion. O lono winga. Wa iei le pule faitalia. Wa iei le pule faitalia. E whai e ia le whai unga. Tu sa lava po le ale mea le whai mai e le tulafono. O le nganga tonu lava le nā o le whai upu le nā ue saunua iei lausunga Tuilaepa. O ina e whaatino ina le pule faitalia a le presidente o le whamsinonga whanua masuafa. O le whaateta inga lausunga Tuilaepa. A whai nei o lau manino mai tono le tulafono. E lua se furu tasi yaso. Mai le aso sa lau ai le unga le whamsinonga. E ta tau ai ona whaaurui atu se apili. O lona winga lua su tasi yaso. A whai lava la ua tua na i le lua su tasi yaso. A le whaaurui na lau apili. O lona winga. E le ma whai na to e whaaurui na se apili. Ona ua pasi le aso whale tulafono. Le aso le ua whata oto me tulafono. Ai o le whapipi ai lao nai vaenga na lausunga Tuilaepa. O nara ua tuu ai totonu. Le pule faitalia. O lona wingo, le ale pule faitalia. O tuu le mea le whai me tulafono. Ai whai le mea loto i ai le pule. Kau kia. Le whamsinonga whanua masuafa. A whai nei la o se talasanga. O talasanga ato i se i tū whamsinonga. E wha auru sana apili.
Aua tuanaʻi le 20 tasi aso le tautala i le tulafono e mawhaina whaonga le presidente lana pule faitalia lea e talia ina nā tānsanga se sila la lausunga tude ona taunu ulolo le tūlanga fui lea ua mai mau atoa le mea nā laina whai le tulafono ua mai mau atoa le tātiri e ona tūwha apea ave ese uma maenga le tulafono ai tūwha apea whai le mea pule e whai le mea fina ngalo i le presidente o tūlanga tonu nā lausunga Tuilaepa ua tuu le mea le whai me tulafono ai whai le pule faitalia mai ese lo o te vai lo ni maenga va pena tulafono ese le ivi o mata lausunga Tuilaepa ana o inga e sawa i tonu le mole le abuse le abuse of power abuse of authority i le tulafono ona o lau faila na pule faitalia ai tuu le mea le whai me le tulafono o ina faila e whanau mai ai le lea mi o tonu le lea mi o tonu i le whaanga yo ingo le tulafono ma fu ona lea mi o tonu ia ata whamasino nei lau sunga Tuilaepa o pasi le luosu tasi aso a le foto ula te whauru la wapiti whaonga alo le presidente le vaenga leo le tulafono e talia e la wapiti o le ala sau fua i lau sunga Tuilaepa e te lea fia nongi sa ungua mai a whea le luosu kasi aso le kaukala e le kulafonga Bo uma lusu tasi aso le whaurua se tau sanga pili pali. A le halbe wa e toi tadia ina. E whai mele presidente. I have the power. I have the authority. I lalo tulafono. Ese si lalo Tuilaepa. Ese le lea mi o tonu nei mea. Ese le lea mi o tonu. Mai o te whawhetai au ia. O te whawhetai ua tutupu mai nei mea. Ua tupu mai nei mea ma ua manua i lunga. Wana whapea e tue tūlai meri whai ngā malo sa iai. Tānu mai. Mai usoi ka kio pong saha ia whapea. Ka kio pong saha ia whapea. O nā alofa i lea ia Samoa. Kai. Ia. Whaftai tele lau sunga pari. Whaftai tele o leo a tā tua i taunu mai lisi ui o re tā o nanga o nei Afiafi. O mea o Afiafi ai pari ua lau sila fia ua lewa loa o e lunga o penga tu Failautusi. E whaftai o leo ua manino le atunu le leina e te sawai maleanga waa tiu te mwhaiva. Wanga muri o lau Filipa o leo ua na ufesili e fo i o leo ua uma o na au maileli poti o le ale minsta o tupe au maileli poti ale tai komiti mar komiti le Faatelanoina le palemene a leo ua sau fafo ia le Faatelanoina Tuilaepa malana tala e ave e faitioina li poti o tala tupe ia martai ma le li poti al komiti ia pe o vanga muri na o tata mai so fina ngano le vanga Ia, ma tua fo isto ina lau sunga Tuilaepa lau i tua male maia. Ia, pe o pule ana ia wa o leo toi tono le palemene. Wana va pe tono le palemene. Ia, le manino ia ta iala le tulafono tu mau. Le foi manino au lape le tulafono tu mau. Ia, no leo i tua mai male maia sto ina. Ia, o leo toi melana. O alua ia, o pule ana ia, o foi la ni ngalo. Olai ai pe le meta o le suspension. E te tau ona whaini. E te tau ona whaini winga fo ia. Ia e toi mawaile ava no e toi vavento e fo i parliament. E a sila tu foi lai tūlanga i o tūlai mai. Ia, tailo iai. E vai lava le fong Fetalaiga ma le parliament e le whaiunga. O lea foi whaamsino Samoa i tūlanga o lo tūlai mai. A le mea na, e le te tau ona tupu tūlanga na wai sau no i lau sunga Tuilaepa. Ona e te tau na whaamamalu mea o lo talanoina i tono le palemene. Ia, o li poti fo ia lea wa au ili mai sunga Tuilaepa. Ia o li poti patino lava i sui o le palemene. E whai eia la tau i loilonga ma whai eia la tau whaiunga. Mese le komiti o tupe. Wa leo ave nei le talo le tupe le komiti o tupe. O la tau la e ilo iloa au ili le talo le tupe. O nto e watu leo se la tau Faatuatua. Ia mantua foi la sunga Tuilaepa i tono o komiti leo tupe. Ia lea foi la ua le iai. Ona o lea ua suspend mai ma whaamalo le tu mau mai mal parliament. E o tūlanga nā la sunga Tuilaepa. Ia. E lea tau whailo ina foi o le sunga Tuilaepa ua loa. O la wala malon si le fia. Nei la malon si le fia. Lea na te si le fia leia na mea lai vai. Ia pe tai ane. Ia.
tu yesto ina faison lo na fia tu langa la wo ia wawo e fiu lava po le alo na fina ngale au mai ia le faina fa nga ina el parliament ona ele o toi tu tonu el parliament ia faafetaitele ia te o le uso tauso atu lausuga i le pali ia tusa o le tāauaunaga ia Samoa lenei afiafi manatu o faalavelave atu o lo e alo i e vaga matafaoga na lua atu maavatu nai tinā i le lua tafaoga pena o lua pali ia sa ia fa mo la suntu le pa mai foi ia na tina ele ia ngata le fatua le tofa ia palau ia lo foi ia to lua a beta ia ne vai atu le maskecho e fai si umir te mile ma te ia stadia ia ele foi si se vai ia tamaiti la suntu le epa ia o mai uma o ia vai ia tamaiti ia al turanga le na wa ia o fatu loa u lo to lua ia no foi ia o vai ta fa nau ia se o foi mai foi ia na ia foi le o ia te tafao ia pe o tulanga na ale me mo ia la sunga Tuilaepa se o komisia lo ko lo foi si umi ngo kasau o la o fa ka ia fiu pali pe o tulanga na la sunga Tuilaepa ia manatu le foi ua mai ona longo pui ali i lo tatou atunuu au mai foi se faleaʻoga mo matou uma ia ma tatou uma faafetaitele timai faafetaitele i le soifua galue mo le faamaninoina o tulafono o le tatou atunuu agalelei le atua le soifua ma le ola faatumuina pea io e tomai io i le vaenga ia tatele i o mai te tofā ma faasoifua lenei afiafi patu nei avanoa ma ia sau toe saunoaga i le tatou atunuu faafogafoga ia ma tatou mavae lenei tulafiafi alo aftai tele la vai la sunga Tuilaepa le usoli ia le mali toa aftai mo nei ama no taua ai fa wa we per ta pokala me ya solulo vai astai tasi e u lava ina pupu le taimi e tate fa so ai ia e tele ma a noa foi mta upu tala noa ai e mo le toai la nga fa aftai la sunga Tuilaepa ia wa foi le pokala me fa wau ia e fa aftai tu foi le pa ia male malo so tatou atunu o fa fonga mai ia faafetai ia loutou lava papale foi e me se le tatou faasoa o le faasoa e fai faatasi a vatua o mai ia ua foi mea o lo tupu mai si o tatou atunuu ia lausuga Tuilaepa ia e te leilope sa e silasila i le sauniga lea sa fai le malae i tiafau i le taeao o sola ia o le upumoni lausuga Tuilaepa ia e tagi i le loto ma le agaga lausuga Tuilaepa e mafua ona tagi i le loto ma le agaga pe a to e to manatu i nai tua a o ta oto mai tia sa o lato tauina sa malingi lo lato toto ona o lea ina ia maua se sa o lo tonga o Samoa ia tangi vole loto maleanganga la usunga Tuilaepa ua i le mai tau atu ia o le fionga le mai taipane mia fionga ia fia me lea sa sisi ane i a e ina le tanga vai o Samoa ese le matango fie o le pupula mai o le malamalama o le alii ia Samoa o le tulaga na lausuga Tuilaepa ese faiga le atua ese le faiga le atua ia Samoa ma lona alofa le tuulafoaʻina mo i tatou ia e ese le matagofie ma e momoli atu ai faamanuiaga o le 60 tausaga o le tutoatasi o se o tatou atunuu po fea lave alala ai le Samoa lausuga Tuilaepa e susuʻe a le faamalama ma vaavaai i siona atunuu e fatoa le ai lava se aganuu ina ua lē o toe soifua mai se tagata Samoa i luga o lenei fogaeleele ia pe o tulaga na lausuga Tuilaepa e moli atu ai le agaga o le faafetaitele ia ona tulaga foʻi o le tapokalame i lenei auli ia e manuia tele lava foʻi faamoemoega lenā atunuu o feagai ai le faatinoina foʻi o le faamanatuina o le tutoatasi o so tatou atunuu ia manuia tele lava faamoemoega o fea foʻi ia vaega o le lalolagi o loo faamanatu ai le 60 tausaga o se le tutoatasi o so tatou atunuu ia manuia mea uma i le alofa ma le agalelei o le atua ia faafetaitele lausuga Tuilaepa alofa atu foʻi so tatou atunuu ina i Amerika faafetaitele lausuga pali ia o le taimi faavanoina e ui ona lanai te i luga o tafaoga ma valaaulia ia le lava ua faavanoa mai ia lou taimi io e mo tatou faafetai foʻi o le ufai oe mo tasui e toe molimoli ni o talofaaga i le faailogaina o le 60 tausaga o lo tatou atunuu mo le taimi nei
ia anga lele tu soifua ma leo lauso toi feilo ile vai sfo soifua mai manuia Soifua mai manuia Faafetai. ia pai ia le atunu ue a tonu ua faamalia ina le finagalo ia i se tautua sunga i le Papalii ia malo nei tangata vai ai le a totoa io fia ngā rurua lava mo le whaamanino ina o lo tātou atunuu i mea o lo tūlai mai. Ia te tatonunga. Ia ngā le leile atua i le whainga malo pe whapena lava ora te mea whauma i aile o tautua. I le tomata i pāle mia, manana kāpeneta, le whonga Fetalai, ma le sui whonga Fetalai, le teitei whono, ia te nane fo i le nai tū o le tua ngai, ma le pale mene atua. E tātou te whiangia i soro lava i tu e fio le nei lalo langi. Ai le mwhai ana ve sea lo tātou lanu Samoa. O tātou lava o Samoa. O le afo i le whana nau o tō walo mo tātou whana nau i fafo ese ma Samoa. A o ina mātutua, tutu whaatasi mātunu o lo ono nofo ai. E wha matala lava lo lātou fatu o lātou o tangata Samoa. E pi whapena le winga o le tautua ma o nanga mo te le aturanga ng Faafetai sunga Papalii ia Taimalelagi Afele ia te nane fo i le Failautusi o le vang Faafetai ia le Fetalaiga ia Salumalo Fetalaiga ia Vaaaoao Alofipo ia tusa mo la taimi faavanoina ia ua lava le tau mawhai ina ia longo mali e whaafongaanga lo tātou atunuu. Ia ini mata upu sa talanoina melea ia whaia umasui o la ua mai tātou uma mai matu uma tautuaina lau whaafongaanga Samoa. Ia whapena ona whamania le atua. I lau fionga le tamatai pā le mia. Ma lo le tau, ma lo le loto tele, ma lo le toa. Ia e le i taitai uma tiu te mawhaiva pe ona wala au winai lau fionga i le sawhapito ia ma le mamalu o le kāpeneta ia ma le tātou ainga o lo tūlai mai e tautai lo sa Samoa i le nei vai tau. Loto te tele, fifile mu e pe o lupe. Ia tama mai e pe o ngata. Upu Masani, le upu e whaalai, awai lautou a o whapena o nau tau angai mai ia e whai mataitai o lo tātou atunu. Tai ma le alofa, tai ma le mea tonu. Tai ma le ngade leile atua i lo tu soifua ma le ola. Aua, ne isa ili manuia se tasi. I oa le atunu. A i outou alolofa ma ngade le ia Samoa. E whaatele le atua outou manuia. A le outou, ou outou whanau. A i outou alolofa ia Samoa. Alolofa i le atunu. Ona whamanuia leo le atua i a te outou. Ia, whapena Samoai, e whaumatu whapea le tautua, i lau whafongaanga. Ia, ua lava le nei temi, ua atoa le leilava, te ala tite mi te tolu. Ia, le avanoa o te tautua inai, lo taupa ia mano tau mamalu. Awane ngalo, ia e pi whaumatu whapena le vai o le Asia, le vai e te manuia ai, e te au lele iai, tu e whaafau inai lo malosi pe o le aeto. O malau mai i le telefoni, pe a whapea o te manatu e o kasau vai, pe te manau fo e whai o e ma memba o le Asia, ia o i tatou umalava o lo mafuta mai New Zealand, Australia, o i nei Amerika, malau mai i le telefoni 5 tolu fitu o no lua, ia e sili mai i nei, ia pe a manau mia, ia se Asia, ia po le vai o le ola, ia e le ngata fu na o lo telepea le tatu koko Samoa, ia balau mai pe amana mia, ia le fisosoani i lo tatu atunuu, ia ma le latu ngā luenga o lo whaia mai, ia ua lava le fofonga ta mafa, ia i le
le longo le lei i le tau mawhatanga a le tatu atnu i so se vaenga o le nei lanolangi. Ia, mo i tatu o lo New Zealand wala au mai le orua tasi, lua i valua, tolu ono o tasi. O Ausitalia wala au ane i le o whātolu, whāli mawhā, tasi tolu. Amerika, wala au mai i le 5 ono lua, tolu fitu o ono lua. Ia, o na whapea ile masautala Samoa. Manu teleina. Tai au ena, toi sau fui malama tatu toi whailuai. I le tatu porkalame Masani tai au, mapu maia i whale nei, sa ngala, ia mata vau mali i, murimuriane, ia le fionga ia taula papa, ma le porkalame, tau tai iae, i ngā luenga i tiute, ma whaiva, le aso tai au, nuinga ta le lua i le tai au, se ia whangata mai li tu las fumatasi, i le pō a tai au, tiute ma whaiva Masani, alau si ufonga o le tai au fo, o ni ngalo ia te oile o nanga, alau si ufonga o le tai au fo, ia mo le aso a tai au, mo le teminei, o te aso soatu vai malu i puenga, pea ua iai, io e si i le ngangana, ia o a fo i winga, ni tanga, i lunga nei, i lau sila mai, ma lau whaafonga mai, ia o te maluru atu, Samoa, o te mapu, o te toa atu, ia te oe, ia, i lau whautautanga Samoa, e malu iai le tautua, mali Auaunaga lau si fonga taia. Fo mo te nei, so fua, ma ia manuia, tātou toi whairoa. E whainga tātumua Ua omi chala I lunga o lau pepa Ma te tala noa e ui lava Ua leva Na osa afi Ua moni le mafutanga Ia uupu I taimi o ta e vanga Ai lafi ai Ua e alofai se tamaloa Olo labanu e failona fale oloa Alo ia lau fae Tofaina oe Tatalo ia manuia Sungalo Moe A whaiengo tulo sa O te langona I na pea O ulinaya E la vea ia I oe Ololongo mafe pula filo ainga Ilau alanga mai etuli ese o
Ai ilea Ialo sa Ula valea Te amo yo tinga Tau ia manuia Olola Alofa anga ole pangota ele o se mau oa Aloi lau foe Tofaina oe Tatalo ia manuia Sungalo fa amoe moe Afayengo tolosa O tena ngona inapea O ulimaya Elavea ia oe Aloi lau foe Tofaina oe Tatalo ia manuia Sungalo fa amoe moe Afayengo tolosa O tena ngona inapea O ulimaya Elavea ia oe O ulimaya Elavea ia oe From the Wizarding